פיין. די וואך איז פרשת משפטים, און ס'איז דא א שיעור וואס איך שטופ שוין אפ א לאנגע צייט, מ'האט שוין געזאגט פרשת חיי שרה מ'גייט געבן די שיעור, די נושא איז כישוף, איז די וואך אין די פרשה שטייט מכשפה לא תחיה, דאס איז די connection צו די וואכדיגע פרשה, שטייט מכשפה לא תחיה, איז רעדט מען פון כישוף, יעצט טראכט, כישוף בעצם באלאנגט עס פאר archaeology, וואס האט עס מיט אונז, וואס איז נוגע די נושא פון כישוף, איך לעב זיך מיין גוטע לעבן, און כישוף איז נישט מעלה און מוריד. כישוף איז אינטערסאנט אז ס'איז א סוגיא וואס מצד אחד איז עס א מורא'דיגע פילאזאפישע טעאלאגישע סוגיא, און מצד שני איז עס נוגע חיי היום יום יעדן טאג. מורא'דיג פראקטיש, מורא'דיג technical הלכות, אונז גיימיר זיכער נישט היינט אנקומען צו די technicalities צו energy healing איז כישוף אדער נישט, צו ס'איז מותר אדער נישט, אבער ס'איז א סוגיא וואס איז directly connected מיט יעדע זאך וואס מ'גייט רעדן פון אנהייב ביזן סוף, איז מורא'דיג מורא'דיג שטארק connected. יעדע זאך וואס האט צוטון מיט זוגות, מיט רוחות רעות, מיט עין הרע'ס, מיט דאס, ס'איז אלעס connected מיט וואס מ'גייט רעדן, און וועגן דעם איז עס זייער נוגע, אין יענע וועג איז עס זייער נוגע, אבער אונז גיימיר נישט רעדן פון די technical part, פון די technical part, אונז גיימיר בעיקר focus ן אויף די שורש הענין. יעצט, ס'קען זיין אז דאס גייט נישט זיין איין שיעור, ס'קען זיין אז מ'גייט אנהייבן, און ס'וועט זיין אדער צוויי אדער דריי שיעורים, און מ'וועט זען ווי ס'גייט. אבער ס'קען זיין ס'וועט יא אריינ fit ן אין איין טאג. I highly doubt it, אבער דאס. יעצט אזוי. די ערשטע זאך ווען מ'קוקט אן, יעצט וואס ברענט מיך אזוי, פארוואס דאס? so דעם איז די וואכדיגע פרשה האב איך געהאט א choice אין אפאר Pandora's boxes וועלכע צו עפענען. און כישוף איז נאר איינע פון זיי. די אנדערע choice איז געווען עין תחת עין. וואס דאס איז א געוואלדיגע delicious סוגיא אדורכצוטון, ווי אזוי ארבעטן דרשות חזל, ווי אזוי ווי גייט מען פון עין תחת עין כויה תחת כויה חבורה תחת חבורה צו מיינען ממון, און וואס טוט מען מיט דעם, ווי אזוי ארבעט דאס, ווי אזוי ארבעט גאנץ פרשת משפטים, ווי אזוי ארבעטן דרשות הלכה, דרשות אין אגדה, בכלל איז דא א וועלט צו explore ן ווען מען טוט אדורך די סוגיא פון עין תחת עין. אבער מען גייט גיין מיט מכשפה לא תחיה. פארוואס? ווייל די היינטיגע דף, איך מיין דו קענסט, ס'איז א מורא'דיגע זאך, די היינטיגע דף איז, טוט אדורך יעדע מין כישוף וואס איז דא. so די היינטיגע דף איז וואלט probably געווען די ריכטיגע וועג אנצוהייבן היינט די שיעור. אבער לאמיר גיין מיט פסוקים ווי די תורה רעדט אויס כישוף. די תורה רעדט פון כישוף אין אפאר פלעצער. די וואכעדיגע פרשה שטייט מכשפה לא תחיה פון דארט ווייסט מען אז ס'איז דא סקילה. ביי א מכשפה, so ס'איז דא א bunch מיני מכשפה, פון א bunch מיני זאכן וואס זענען בעצם מיט די סוגיא פון כישוף. ליינען אפאר פסוקים אין פרשת שופטים. די פסוק זאגט אזוי, כי אתה בא אל הארץ אשר ה' אלהיך נותן לך, לא תלמוד לעשות כתאוות הגוים ההם. טו נישט אזוי ווי די תאוות וואס די גוים טוען. וואס טוען זיי? לא ימצא בך מעביר בנו ובתו באש. וואס איז מעביר בנו ובתו באש? ס'מיינט נישט אריין ווארפן אין די פייער, דאס האט מען שוין געזען אין די דף צוויי טעג צוריק, ס'מיינט נישט אריינווארפן אין די פייער, ס'מיינט מעביר זיין באש. וואס איז עס? איז דאס עבודה זרה? מחלוקת אין גמרא. ס'איז עבודה זרה, ס'איז נישט קיין עבודה זרה, אויב ס'איז נישט קיין עבודה זרה וואס איז די פראבלעם? ס'איז א ritual וואס די גוים טוען, ס'איז א געוויסע שמירה וואס די גוים ווילן ברענגען אויף זיך, אבער דאס איז א דרך פון די גוים, עס איז מעביר זיין בנו ובתו באש, קוסם קסמים, מעונן, מנחש, מכשף, חובר חבר, שואל אוב וידעוני, דורש אל המתים, די אלע זאכן טאר מען נישט טון, וויפיל practitioners רעדט מען, וויפיל פארשידענע זאכן רעדט מען, מעביר בנו ובתו באש, קוסם קסמים, מעונן, מנחש, מכשף, חובר חבר, שואל אוב וידעוני, דורש אל המתים. ניין אנדערע areas וואס באלאנגען פאר די general term פון כישוף. כי תועבות השם כלות האלה, ובגלל התועבות האלה השם אלהיך מוריש אותם מידך, וועגן זיי engage ן אין כישוף, וועגן דעם טראגט זיי די אייבערשטער ארויס פון ארץ ישראל. נאר וואס דען? תמים תהיה עם השם אלהיך. פארוואס? כי הגוים האלה אשר אתה יורש אותם, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן עשה לך השם אלוקיך. נביא מקרבך מאחיך כמוני, יקום לך השם אלהיך, אליו תשמעו. so די תורה לייגט דא א קאנטראסט אז די גוים זענען עוסק אין כישוף, די גוים זענען עוסק אין אלע די תועבות, ניין אנדערע variations פון די תועבות, אבער די תמים תהיה עם השם אלהיך. איז אזוי ווי אייביג, מ'דארף אנהייבן מיט רשי, און נאך איז רשי בעצם דארף מען נישט לערנען ווייל מ'האט שוין געלערנט די היינטיגע דף. רשי איז straight up היינטיגע דף פון אנהייב ביז סוף. חוץ פון יעדער איינער קען די רשי תמים תהיה עם השם אלהיך, התהלך עמו בתמימות ותצפה לו ולא תחור אחר העתידות. ולכל מה שיבוא אליך קבל בתמימות, ואז תהיה עמו ולחלקו. so לאמיר זען די רמבן. so די רמבן, so איז אזוי, די אמת איז, איך וויל שוין אוועקשטעלן, אז מען גייט דא זען פארשידענע סוגיות וואס גייען overlap ן. עס גייט זיין כישוף, און די general science פון כישוף, דאס איז number one, און נאכדעם, וואס איז בעצם א sub category אדער נישט, איז אצטגנינות. אצטגנינות איז astrology. נישט צו confuse ן astrology און astronomy, זענען צוויי אנדערע זאכן, יא? astronomy איז די science ווי אזוי די הימל ארבעט, ווי אזוי די planets ארבעטן און די שטערנס ארבעטן, ווי אזוי די גאנצע מערכת השמים, די צבא השמים operate. דאס איז הלכות קידוש חודש הרמב"ם, דאס איז א חכמה גדולה נפלאה, ווי דער רמב"ם איז מורא'דיג משבח די חכמה, איז א מורא'דיגע טיפע געוואלדיגע חכמה. דאס איז astronomy. נאכדעם איז דא astrology, astrology איז וואס זאגן די שטערנס פאר די מענטשן וואס ליינען עס? זיי רעדן? וואס זאגן זיי? וואס זאגן די planets? איינער ווערט געבוירן אין מאדים גייט זיין א רוצח א גנב, איינער וואס ווערט געבוירן אין מען זאל חתונה האבן נאר אין אזא טאג, מען זאל, די פארשידענע זאכן, דאס איז astrology, דאס איז בעצם געקניפט און געבינדן מיט כישוף, צו ס'איז כישוף per se נראה, אבער ס'איז די די צוויי זאכן גייען overlap ן, so איך האב פשוט געוואלט דאס מקדים זיין. לאמיר זעהן די רמבן וואס ענק האבן דא, על אף די רמבן הייבט זיך אן פריער שוין. די רמבן הייבט זיך אן פיין, לאמיר אנהייבן דא. ועתה. דע והבן איז number one, יא, דע והבן בעניני הכשפים. יעצט, פאר מען לערנט די רמבן דארף מען פרעגן א שאלה. און די שאלה איז, וואס באדערט די תורה אז איך מאך כישוף? וואס גייט אים אן? וואס זאגסטו? וואס גייט אים אן איך בין א כישוף מאכער? וואס גייט דיך אן? וואס האב איך דיך געטון? וואס איז די פראבלעם פון כישוף? אין וועלכע חלק פון שולחן ערוך באלאנגט הלכות כישוף? וועלכע עבירה האב איך עובר געווען? א שמץ פון עבודה זרה. פארוואס? ווייל דו קענסט טון זאכן וואס וואס. איך דין נישט קיין עבודה זרה. מענטשן גייען אלץ א באבא מיט אלע די זאכן, מענטשן פארקויפן, ס'איז נאך דא אזא מין, מענטשן ווילן וויסן אז ס'איז. לויט די תורה איז חוקת הגוי. by the way, פשוט פאר legal purposes, any זאך וואס anyone else זאגט נעם איך נישט קיין responsibility פאר. okay. וואס? לויט די תורה איז סתם חוקת הגוי, די גוים טוען עס. ס'איז חוקת הגוי. וועגן דעם איז א אוב מחיוב סקילה, ווייל ער האט engaged די חוקת הגוי. איך פארשטיי די גוים טוען עס, די גוים טראגן אויך, די גוים טוען, די גוים למשל מאכן א haircut חוקת הגוי, באקומט סקילה פאר דעם? א מכשף מכשפה לא תחיה, פארוואס באקומט א מכשפה סקילה? פארוואס באקומט א אוב ידעוני סקילה? וואס האט ער געטון? ער האט גערעדט מיט א טויטע מענטש, נו, פיין, אז מה? okay, נו, און דו זאגסט? אזא שטיק עבודה זרה. so דו זאגסט איך האב גענוצט טומאה, דו זאגסט איך האב גענוצט עבודה זרה. okay. עבודה זרה איז אביסל א פראבלעם, ווייל ס'איז נישט עבודה זרה. ס'איז קלאר אז כישוף מוז נישט זיין עבודה זרה. אונז האבן געזען אין די היינטיגע דף אז די גמרא זאגט די גאנצע סוגיא דארט פון לאו שומר מעשה אדער דאס, זאגט די גמרא אזוי, אז מ'רעדט אז די specific אוב מאכט מען קטורת, און דאס איז א מעשה. זאגט די גמרא פארוועם מאכסטו די קטורת? מאכסט עס פאר א שד? מאכסט עס פאר דו ביסט מקטיר די קטורת פאר די שד אליין, איז דאס עבודה זרה. אויב דו מאכסט נישט די קטורת פאר די שד און דו מאכסט עס נאר פאר חוב וחבר איז עס נישט עבודה זרה. איז קטורת איז נישט עבודה זרה. נישט עבודה זרה. איז וואס איז עס? ס'איז א שמץ פון עבודה זרה, ווייל ס'איז דו טוסט זאכן וואס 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 נארמאל אויף די וועלט געשעט נישט די זאכן. ס'איז זאכן וואס נאר א גאט קען. איך איך מוז מכיר זיין אן עבודה זרה? איך so איך איך קען זיין א כופר בעבודה זרה און ווייטער טון כישוף. so ס'איז פשט איך בין נישט מודה אין עבודה זרה. okay איז וואס די פראבלעם? ס'איז א מעין פון עבודה זרה? so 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 די פראבלעם so די פראבלעם ביי דיך איז נישט די איז איז. ס'איז נישט נישט די אייבערשטער, דו האסט נאך עפעס א. אהא okay, איך דינג זיך נישט מיט דיר. פיין, איז לאמיר זעהן וואס די רמבן זאגט. ועתה דע והבן בעניני הכשפים. כי הבורא יתברך כאשר ברא הכל מאין, עשה העליונים מנהיגי התחתונים אשר למטה מהן. די ערשטע זאך וואס מ'דארף דא פארשטיין איז, אונז גיימיר זעהן בעצם דורכאויס די סוגיא. צוויי diametrically opposed מהלכים פון אפלערנען די סוגיא, primarily לאמיר שוין יעצט זאגן, ס'איז די שיטת הרמב ם און שיטת הרמבן, און ס'איז נישט צוויי, ס'איז נישט א מחלוקת וואס כישוף מיינט, ס'איז א מחלוקת וויאזוי די וועלט ארבעט, וויאזוי די וועלט operate. ס'איז נישט קיין צדדיות'דיגע זייטיגע מחלוקת וועגן כישוף. ס'איז א שאלה ווען איך קוק אן די וועלט און איך perceive די וועלט, וואס זע איך? וואס experience איך? ווי, וואס איז די וועלט? וויאזוי ליינט מען די וועלט? דאס איז, ס'איז ממש בשורש. און ווען דער רמבן זאגט, און איך וועל עס זאגן אויסענווייניג מ'וועט זען אינעווייניג אין א second, ווען דער רמבן זאגט איז אזוי, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און ס'איז דא דא layers על גבי layers, אבער דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט האט ער באשאפן א געוויסע סיסטעם, און דער סיסטעם איז אז ער האט געשטעלט secretaries וואס זיי זאלן פירן די מוסדות. יעצט זיי פירן, זיי מאכן זיכער אז די וועלט קלאפט, די טבע קלאפט, אז ס'איז דא א געוויסע סיסטעם. יעצט זיי, די forces וואס פירן, לאמיר עס רופן, וואס זיי פירן די וועלט, זיי האבן מלאכים, שרים וואס שטייען העכער זיי, און זיי רוקן ארום די זאכן וואס ס'דארף זיין, זיכער מאכן אז יעדער באקומט וואס ער באקומט. so ס'איז דא אזא sophisticated סיסטעם, מ'קען עס שפעטער געבן נעמען מיט ספירות, מ'קען עס נעמען ווי אזוי דו ווילסט, אבער ס'איז דא א sophisticated סיסטעם פון מלאכים, שרים, וואס זיי שטייען על גבי די כוחות הטבע, און זיי מאכן זיכער אז די סיסטעם פון טבע פארט. יעצט, ווי ווי בעצם איז די צינור דורך וואס די וועלט ווערט געפירט? דאס איז דורך די כוכבים. דאס איז דא א גאנצע סיסטעם פון א sky map, און און די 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 כוכבים, די צבא השמים איז צבא השמים וואס זענען די כוכבים, די צבא השמים איז אויך ווי די מלאכים הייסן אין ספר איוב, און און אפשר אפילו אין דניאל אויך. און דאס איז די צבא השמים. די צבא השמים איז דורך מענטשן וואס קענען דאס ליינען, און by the way דאס איז נישט נאר אידן, דאס איז גוים, ס'איז א science וואס וואס יעדער איינער קען, יעדער איינער האט, יעדער איינער נוצט, יעדע מענטשן אין די אין די אלטע צייטן נישט דא קיין קעניג וואס האט נישט אין זיין court employed full time א stargazer וואס וואס קען ליינען די שטערנס, און ער עט זאגן פאר די קעניג וואס די שטערנס זאגט וואס דא גייט יעצט געשען, און based אויף דעם גייט מען מאכן decisions, און based אויף דעם גייט מען יא גיין אין מלחמה, מען גייט נישט גיין אין מלחמה, מען גייט מען גייט פלאנצן פארשידענע crops, נישט אנדערע crops, דאס איז א science, ס'איז א וועג ווי אזוי, ס'איז א forecast פון ליינען reality. ס'איז א וועג פון אנקוקן די וועלט און דער רמבן זאגט ס'איז אמת ויציב ונכון וקיים וישר. דאס איז די מציאות ווי אזוי די וועלט גייט זיך יעצט פירן. פיין, דערווייל האבן מיר נאכנישט געהאט קיין פראבלעם. דערווייל איז דא א עובדה. די עובדה איז אז ס'איז דא כוכבים, וואס די כוכבים דורך זיי קומט אראפ שפע, זיי זענען אין טשארדזש פון די auto pilot פון די וועלט, יעדע מענטש וואס איז בעצם אונטער די סיסטעם פון טבע איז subject צו whatever די סיסטעם גייט produce ן. again, לויט די רמבן'ס מהלך רוב ראשונים אין השגחה איז אז ס'דא א general סיסטעם פון auto pilot, יעצט א צדיק איז נישט משועבד צו די auto pilot, so א צדיק איז נעם נעם צעטלעך דא, איינער וואס ס'דא מענטשן איז אזוי, די גאנצע וועלט בעצם געפינט זיך אונטער א געוויסע סיסטעם, די גאנצע וועלט ס'דא א גזירת כוכבים לאמיר עס רופן, ס'דא planets, ס'דא א star א map, א sky map, וואס דאס זענען די מלאכים, דאס איז נישט meaning די עצם די עצם כוכבים זענען נישט די מלאכים, ס'איז דא מלאכים וואס שטייען העכער דעם וואס זיי רוקן ארום זאכן ווען מ'דארף עס רוקן, אבער די כוכבים איז די מציאות ווי אזוי די וועלט ווערט יעצט גע run ט, מיט וועלכע ס'איז דא געוויסע moods, ס'איז דא געוויסע מידות, ס'איז דא און די זאכן by the way זענען קובע, it's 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 etched in stone. meaning, אויב איינער ווערט געבוירן אין א געוויסע מזל, וואס מיינט א מזל? א מזל מיינט אז ס'איז דא 12 general מזלות, און יעדע איינס האט פארשידענע setups ווי אזוי עס קען זיין. איינער וואס ווערט געבוירן אין א געוויסע setup, די מענטשן וואס קענען עס ליינען, איז איז basically Mandarin, דו קענסט נישט ליינען Mandarin, אבער ס'מיינט נישט אז ס'שטייט נישט דא sophisticated זאכן. so basically ס'איז אזוי ווי דו באקומסט א דאקטער'ס report וואס איז געשריבן אין Chinese, דו קענסט נישט ליינען, אנדערע מענטשן קענען יא, אבער וועגן דו קענסט נישט ליינען מיינט נישט אז דו ביסט נישט משועבד צו דעם. ס'מיינט אז ס'זאגט דיך דא א מציאות וואס דו ווייסט נישט. so די מענטשן וואס ליינען און זאגן דיך אז דו ביסט געבוירן אונטער א געוויסע סיסטעם, גייסטו האבן די נטיה פון זיין א גנב, פון זיין א רוצח, זיין א whatever איז, און דו ביסט משועבד צו די סיסטעם. דו גייסט אין דיין לעבן נישט זיין אין finance למשל. מ'דארף פארשטיין די השלכות פון דעם. אויב דו ביסט איינער וואס ווערט געבוירן אונטער א געוויסע מזל, איז דאס דיין, איז דו ביסט געבוירן ווען די energy איז געווען dominant אויף די וועלט, און דו ביסט א product פון די מצב. יעצט וואס דו קענסט יעצט זיין, דו קענסט יעצט choose ן א variety פון פון פארשידענע professions וואס זענען לפי דיין טבע. אויב דו ביסט געבוירן, אזוי ווי די גמרא זאגט אז רבה האט געזאגט אויף זיך אז ער איז געבוירן אין מאדים, און מאדים איז הייסע בלוט, איז ער קען ער גייט נישט זיין אן accountant, ער קען ער קען נישט זיין אן accountant, ער גייט נישט, ער קען נישט במציאות זיין אן accountant, איך קען אויך נישט, אבער רבה למשל, רבה קען נישט זיין אן accountant, און פארוואס? ווייל ער איז געבוירן אין מאדים. און by the way רבה. אין די גמרא איז דא רעק איז דא אויב מ'הייבט נישט נאר קאם רב ושך קאם רב ושך איז איינער פון זיי רבי נישט א מענטש רבי נישט א מענטש וואס האט געוואלט אנהייבן דער רבי האט געהאט. די עולם האט געציטערט פאר רבי, רבי איז געווען א שארפע מענטש, און עס איז נישט געווען פשוט. דער מאדים איז געווען all the way. יעצט, so ער וואלט געקענט זיין א גנב, וואלט געקענט זיין א רוצח, אבער instead איז דא ריתחא דאורייתא, און instead איז דא איז ער א דיין וואס הרג'ט מענטשן על פי דין, אדער דן מענטשן על פי דין, whatever it is, right? So דאס איז בעצם א perfect example ווי איז דא א אמורא אין די גמרא וואס acknowledge די סיסטעם און זאגט איך בין א product פון א געוויסע society, פון א געוויסע פון א געוויסע מזל, און וועגן דעם בין איך locked in, דאס איז מיין טבע. יעצט, איז מיינט עס אז ס'איז over? ניין! איז איז אזוי, זאגט דער רמב"ן אזוי, וואס טוט א מענטש ווען ער discover ט אז די כוכבים זאגן א forecast וואס ער וויל נישט לעבן מיט, meaning וואס ער איז uncomfortable מיט, וואס טוט מען דעמאלטס? יעצט, גזירת כוכבים איז א מציאות, basically דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט מלאכים, און ס'איז דא א סיסטעם פון טבע, און טבע איז אזוי ווי וואסער איז איז liquid, און אזוי ווי דאס איז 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 א solid, איז עפעס וואס אונטער די גזירת כוכבים איז גייט געשען. כדי ס'זאל נישט געשען איז דארפסטו א נס ווי קריעת ים סוף. בעצם. ווייל ס'מיינט אז דאס וואס די טבע זאגט ס'גייט געשען, גייט נישט געשען. און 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 דאס איז דאס איז אזוי ווי gravity זאל אויפהערן ארבעטן. דאס איז א law of nature. יעצט again, מ'דארף פארשטיין, לויט די רמב"ן און לויט רוב ראשונים, רוב בריאים אין די וועלט זענען subject to laws of nature. די אייבערשטער כביכול איז נישט משגיח נישט אויף די חיות נישט אויף די בהמות, נישט אויף רוב מענטשן אפילו אויך נישט. meaning ס'ווענדט זיך וועלכע מענטשן, ס'ווענדט זיך וואסערע דרגות אין השגחה, so יעצט אויף די general זאכן פון מענטשן יא, יעצט אויף א צדיק, רגלי חסידיו ישמור אויף יעדע טריט, א נארמאלע מענטש איז נאר אויף די גרויסע זאכן אין זיין לעבן, אפשר נישט די קליינע זאכן אין לעבן, דאס איז ריזיגע סוגיות אין השגחה וואס איך וויל נישט אריינגיין, דאס איז נאך א Pandora's box וואס מ'מוז נישט עפענען יעצט, אבער לאמיר זען אביסל רמב"ן אינעווענדיג, יעצט by the way סתם איך ווייס, דאס איז נישט א type פון שיעור וואס מ'גייט זיין קלאר, דאס איז א type פון שיעור ווי מ'גייט זיין צומישט, און אויב מ'ווייסט עס לכתחילה איז דאס, יעצט hopefully eventually we'll wrap up things, אבער לאמיר לערנען די הייליגע רמב"ן אינעווענדיג, און און מ'עט זען ווי ער זאגט עס, עט עס נאכדעם וואס איך האב געזאגט אויסעווענדיג וואס ער זאגט, עט עס עס appreciate ן. ועתה, דא וואו מיר נאר כשפים. כי הבורא יתברך דאס איז די רמב"ן אין דברים פרק י"ח פסוק ט'. ועתה דא וואו מיר נאר כשפים כי הבורא יתברך כאשר ברא הכל מאין, עשה העליונים מנהיגי התחתונים אשר למטה מהם. ונתן כח הארץ, די אייבערשטער האט געגעבן די כח הארץ וכל אשר עליה, און אלע בריאים, בכוכבים ובמזלות, לפי הנהגתם, לפי הנהגתם, ומבטם בהם כאשר היא מנוסה בחכמה ואצטגנינות. ועשו עוד על הכוכבים והמזלות מנהיגים מלאכים ושרים שהם נפש להם. ס'איז דא כאילו די נשמה פון די פון די כוכבים, ס'איז דא די מלאכים וואס זיי זענען די forces, זיי זענען די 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 אלוקית, די די agent כאילו פון די אייבערשטער וואס זיי פירן די די כוכבים. והנה, הנהגתם מעת היותם עד לעולם ועד, גזירות עליונים אשר שם להם. ס'דא א סיסטעם, ס'דא א auto pilot ווי אזוי ס'דארף פארן. אבל היו מנפלאותיו העצומות, פון די גרעסטע פליאות וואס די אייבערשטער האט געטון, ששם בכח המנהיגים העליונים דרכי התמירות. דאס מיינט אז די מלאכים וואס פירן די כוכבים קענען manipulate ן to an extent די גזירה. so ס'דא א געוויסע auto pilot וואס דארף פארן, ס'דא א געוויסע גזירה וואס דארף ארויסקומען. יעצט איז דא די מלאכים וואס זיי פירן די כוכבים, יעצט זיי קענען נישט completely משנה זיין סדרי בראשית, אזוי ווי די זון קען נישט אפמאכן not to show up, די זון דארף דארט זיין, איז יעדע planet יעדע star דארף קומען ווען ער דארף קומען, אבער ס'איז דא א וועג פון עס ליינען, און if you keep די general idea דארט, איז די particulars, איז די מלאכים וואס שטייען דארט קענען עס ארומרוקן. און אזוי איז א גזירה, אזוי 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 פירט די אייבערשטער די וועלט. meaning די אייבערשטער האט געגעבן א כח פאר די שרים און די מלאכים אז זיי קענען to an extent manipulate ן די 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 arrangement לעת הצורך. meaning די general framework דארף בלייבן, אבער בפרטי טוישן אפאר זאכן קענען זיי טון. לאז די רמב"ן אויסרעדן. וכוחות להמיר הנהגות אשר למטה מהם, שאם יהיה מבט הכוכבים בפנים כאשר כנגד הארץ טובה ורעה לארץ או לעם או לאיש, ימירו אותם הפנים העליונים עליו להיפך במבט עצמו, כענין שאמרו תמירת עונג נגע. okay? so, דאס מיינט אז. אז אויב די כוכבים, לפי ווי מען זעט עס פון אונטן, איז שלעכט, איז קענען די מלאכים עס כאילו איבערדרייען, אז נאכדעם וועט עס זאלן טוישן עונג נגע, meaning די general סיסטעם וועט בלייבן, און א general idea I guess וואס איז געווען פארדעם וועט נאך אלץ זיין, אבער זאלן איבערדרייען אז אויב יענע זייט איז שלעכט איז די זייט גוט, און דאס קענען די מלאכים וואס פירן די וועלט דאס קענען זיי טון. איז אזוי, ועל כן אמר בעל ספר הלבנה, ס'דא א ספר הלבנה וואס איז דא by the way, מ'קען עס search ן קענסט עס טרעפן, און ער זאגט כל מיני כישוף מיט כל מיני זאכן, זאגט ער אזוי, איז ער זאגט ווען די לבנה איז דארט, בקיצור א גאנצע דאס, איז מאכן אזוי, איז זאגט ער וואס זאלסטו טון אויב די לבנה איז אין א געוויסע position זעט נישט אויס גוט, זאגט ער אין א געוויסע צייט אין א געוויסע שעה קראץ דיך אויס א שם און ברענג קטורת פאר יענע שד און יענע מלאך און עס וועט זיך טוישן און עס וועט זיין בעסער. זאגט דער רמבן וזה סוד הכשפים וכוחם שאמרו בהם שהם מכחישים פמליא של מעלה לומר שהם הפך הכוחות הפשוטים והכחשה לפמליא באחד מהצדדים ועל כן ראוי שתאסר אותם התורה שיהיו יכולים למנהגו ולטבע הפשוט שחפץ בוראו. פשט אזוי, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און דער אייבערשטער האט באשאפן א געוויסע סיסטעם, ווען דו גייסט און דו manipulate סט דאס, גייסטו קעגן די רצון השם. יעצט וואס איז די precedent פאר דעם? זאגט דער רמב ם איך האב א perfect דוגמא פון דעם, כלאים. כלאים איז אז דער אייבערשטער האט באשאפן א שור, דער אייבערשטער האט באשאפן א חמור. ווען דו גייסט קומען און דו גייסט און דו נעמסט א א א סוס מיט א חמור, יא דאס איז די ultimate כלאים, דו מאכסט א mule דערפון ווייל דו עסט די מערסטע כח קענען ארויסנעמען, און נעמסט די מעלות פון א פערד און נעמסט די מעלות פון א חמור, נעם זיי ביידע צוזאמען איז די mule די ultimate invention. די פראבלעם איז דו האסט corrupted מעשה בראשית. די זעלבע זאך ווען דו נעמסט א plant, אזא plant און אזא plant, נעמסט עס צוזאמען און מאכסט א נייע plant, יעצט by the way דאס גייט קיינמאל נישט קענען, זעסט דאך אז א מענטש איז נישט בכח, למשל א mule, כמעט קיינמאל נישט במציאות קען נישט האבן קיין קינדער, און אפילו מענטשן שפילן זיך ארום, זיי מאכן tigers מיט lions, ligers מיין איך הייסן זיי, יא, זיי מאכן ligers און זיי מאכן mules, זיי קענען נישט האבן קיין קינדער. איז פארוואס קענען זיי נישט האבן קיין קינדער by the way, סתם אז מען רעדט שוין, זיי קענען נישט האבן קיין קינדער ווייל DNA, DNA ארבעט אין א sequence, so, סתם, ס'איז נישט נוגע פאר גארנישט, סתם עס אויסרעדן, ווייל DNA ארבעט אין א געוויסע sequence, so, so לאמיר זאגן דו האסט א, humans האבן אין אונזער DNA א געוויסע סדר וואס דארט ארבעט עס אז לאמיר זאגן ס'איז דא די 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 טבע, די general טבע פון די מענטש, די height, די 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 sight, די די אלע כוחות וואס איז דא אין די מענטש, יא, די פון די eye color צו די height צו די צו די צו די כח הראייה צו די כח השמיעה, יעדע part איז אין די מענטש'ס DNA, right? די DNA איז basically א code וואס מ'לייגט עס אריין אין די קאמפיוטער עס קומט ארויס א מענטש. דאס איז די DNA, דאס איז די code פון יעדע בעל חי אין די וועלט, right? So די code איז געשריבן אויף א געוויסע sequence, ווען ווען דו נעמסט צוויי אנדערע בעלי חיים, זייערע codes זענען געשריבן אויף אנדערע אויף אנדערע sequences, so ביי אים איז ערשט די vision און ביי אים ערשט די sight, איז ווען דו גייסט זיי צוזאמשטעלן צוזאמען איז אזוי, דו קענסט create ן איינמאל קענסטו create ן א געוויסע hybrid, אבער ס'גייט נישט produce ן אין די נעקסטע דור א גאנצע set פון DNA וואס זאל קענען perpetuate ן ווייטער, על כל פנים. ווייל ווייל ס'איז confused די DNA מיניה וביה. איז וואס האבן אונז געהאלטן אינמיטן זאגן? אה, כלאים און corrupt ן מעשה בראשית. די idea דא איז פון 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 כישוף, ווי די רמבן איז מסביר כישוף, איז אז כישוף איז בעצם ווען א מענטש רוקט זיך אריין און ער זאגט אזוי, איך בין נישט happy מיט ווי אזוי די אייבערשטער האט אויפגע set ט די וועלט לכתחילה אז די וועלט זאל ארבעטן, און איך וויל אז די וועלט זאל ארבעטן אנדערש. איך וויל אז היינט זאל זיין א אנדערע מין טאג, איך וויל impose ן מיין will אויף די בריאה. די אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די בריאה, חוקת זמן און נתן להם שלשני את תפקידם, סוס מחמד אז געפועלט דעם שבת האמת, און איך קום דורך דעם וואס איך בין מקטיר הקטורת צו דעם מלאך וואס שטייט העכער די כוכב, און איך קען בעצם פועל'ן ביי דעם מלאך אז ער זאל switch ן, נישט put in a good word, און ער זאל איבערדרייען די כוכב עס זאל זיין די אנדערע זייט פאר מיך און זאל אלעס זאל זיין גוט, איז דו קענסט עס טון, דו קענסט עס טון ווייל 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 די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין מעשה בראשית אז די סיסטעם זאל ארבעטן דורך מלאכים וואס פירן עס, און די מלאכים קענען טון און קענען טוישן, און ממילא ווען דו העסט טון געוויסע פעולות וועסטו קענען פועל'ן אז זיי זאלן עס טוישן, דו קענסט עס טון, ס'איז נישט פשט, דו קענסט עס טון, אי עביד רחמנא מהנה אי עביד מהנה, אי עביד מהנה אזוי ווי ביי כלאים, אי עביד מהנה אזוי ווי ביי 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 כלאי בהמה כלאי זרעים, ס'וועט ארבעטן. יעצט פארשטייט זיך דו קענסט נישט טוישן זאכן to greater extent, אזוי ווי דו קענסט נישט באשאפן קיין mule וואס קען האבן קינדער, אבער mules קענען גראדע יא לעיתים רחוקות ממש, מען רעדט פון איין מאל אין כ'ווייס וויפיל טויזנט יאר, אבער די idea איז אז דו קענסט נישט, דו ביסט נישט קיין באלעבאס אויף די בריאה, אבער צו corrupt ן בריאה selfishly פאר דיינע intentions דאס איז קעגן די רצון הבורא, און דאס איז און דאס bother ט פאר די תורה מורא'דיג שטארק, דאס טארסטו נישט טון. ועל כן ראוי שתאסר אותם התורה שינח עולם למנהגו ולטבעו הפשוט שחפץ בוראו. וגם זה מטמא את הכלאים, פיין. איז אזוי. אה, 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 אה. יעצט די שאלה דא איז אזוי. איך וויל דא skip ן די רמב ם, די די נעקסטע part פון די רמב ם גיימיר דארפן צוריק קומען צו, און איך וויל זען. אה, כ'האב נישט געדרוקט די next ע piece וואס, די עיקר חוץ מן הספר. איז איז ער פירט אויס, איז מען קען שוין זען ווי ער פירט אויס און נאכדעם וועל איך זאגן די next ע piece. ער זאגט וכאשר כלה לקוסם העונה והקוסם התועבות הנזכרות חזר ופירש הגוים האלה אשר תראה שם אבל עתה לא כן עשה לך השם אלקיך. אז עשה לך השם המעשים האלה הנזכרים בעבור שהם תועבות לפניו, ווייל מענטשן corrupt ן מעשה בראשית, ובגללם הוריש הגוים ההם מפניך, ועשה לך הנחשים והקסמים בעבור שעשה לך מעלה גדולה יותר. מעלה גדולה לתתך עליון על כל גוי הארץ. אז וואס שיקום בקרבך נביא, ויתן דברו בפיו פון די אייבערשטער גראד, ואתה תשמע ממנו מה יפעל האל, ולא תצטרך אתה בעתידות אל קוסם ומנחש. דו האסט קיין שום ענין צו קלעטערן בכלל צו וויסן, קוק נישט ארויף אויפן הימל, קוק נישט ארויף די כוכבים, ס'האט גארנישט מיט דיך, דו ווילסט וויסן וואס קומט, פרעג א נביא, ווייל איך רעד דורך א נביא, איך וועל אים זאגן גלייך וואס איך וויל. דו האסט א גראדע channel צום אייבערשטן. ולא תצטרך אתה בעתידות אל קוסם ומנחש שיקבל אותם מן הכוכבים ומן השפלים בשרים האלה, שאין כל דבריהם אמת, ולא ידעו בכל הצורך, meaning ס'איז בכלל א wishy washy science אביסל, אבער די אבל הנביא תודיע חפץ השם, ולא יפול דבר מכל דבריו. יעצט, ס'איז טיפער פון דעם, ווייל, ווייל, און די המשך דערפון איז, תמים תהיה עם השם אלקיך. תמים תהיה עם השם אלקיך, ווי דער רמב, ווי דער רמבן דא פירט אויס, שנייחד לבנו אליו ונאמין שהוא לבדו עושה כל, והוא יודע אמיתת כל עתיד, וממנו לבדו נדרש עתידות, דו ווילסט וויסן די עתידות, גיי צום אייבערשטן, תמים תהיה עם השם אלקיך מנביאיו ומאנשי חסידיו, גיי צו א צדיק, נראים ותומים, ולא נדרש מעוברי שמים ולא מזולתם, קוק נישט אויפן הימל, קוק נישט אויף די שטערן זעערס, אפילו די שטערן זעערס זענען אמת, און אפילו עס איז אמת וואס דארט שטייט, קוק נישט, ס'איז נישט פאר דיך, דו האסט די אייבערשטער, גיי צו די אייבערשטער אליין. ולא נבטח שיבואו דבריהם על כל פנים, אבל אם נשמע מדבר מהם, נאמר הכל בידי שמים, כי הוא אלהי אלהים עליון על הכל, על הכל היכול בכל משנה מערכת הכוכבים והמזלות כרצונו. דאס איז וואס בנימין האט פריער געפרעגט. בנימין האט פריער געפרעגט וואס איז מיט דאווענען. איז דאווענען, זאגט ער אזוי, די כוכבים איז נישט סוף דבר. meaning אזוי, אנשטאטס גיין ברענגען קטורת און manipulate ן מלאכים און שדים, און טון וואס דו דארפסט טון צו manipulate ן די טבע זאל טון וואס דו ווילסט, איז אזוי, דו האסט א channel צום אייבערשטן, גיי רעד צו די אייבערשטער, גיי, תמים תהיה עם השם אלקיך, תמים תהיה עם השם אלקיך מיינט אזוי, איך קוק נישט אויפן הימל, איך בין נישט נייגעריג וואס דארט שטייט, ווייסט פארוואס? ווייל איך האב בטחון אז די אייבערשטער האט מיך געגעבן אלעס וואס איך דארף און די אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט, און אויב עס איז דא א צרה, איז אנשטאטס גיין manipulate ן פראבירן ארויסצוכאפן עפעס פון עפעס א מלאך וואס ער טוישט אין א זאך, איז גיי גיין בעטן די אייבערשטער און איך וועל זאגן פאר די אייבערשטער וואס איך וויל, ווייל די אייבערשטער איז באלעבאס אויף די שטערן. אזוי ווי ס'איז דא א מלאך וואס קען to an extent עפעס manipulate ן עפעס אמאל יא האט איינער גוט געליינט איינער נישט גוט געליינט, again דאס איז א science וואס איז נישט 100% accurate, אבער אבער אויב איינער גייט צו די אייבערשטער און די אייבערשטער קען דאך טון וואס ער וויל, די אייבערשטער איז משדד ער האט געמאכט די כוכבים מסדר את הכוכבים בשבתם ברקיע כרצונו כרצונו איז קען ער טון וואס ער וויל. אזוי ווי ס'איז געווען ביי אברהם אבינו, צא מאצטגנינות שלך, אברהם אבינו קוקט באצטגנינות, יעצט די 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 אצטגנינות פון אברהם איז א מורא'דיגע ראיה צו די רמבן, ווייל אברהם אבינו איז לחוץ פון דעם, און אברהם אבינו זאגט, דו אייבערשטער זאגסט אז איך גיי האבן קינדער, איך זע מיט כוכבים איך האב נישט קיין קינדער, דארף מען פארשטיין וואס אברהם אבינו זאגט דא, לויט דעם מאמר חזל, ער זאגט אז אויב ס'שטייט אין כוכבים איך האב נישט קיין קינדער קען איך נישט האבן קיין קינדער, ווייל דאס איז די מציאות. ס'איז די מציאות אזוי ווי gravity, ס'איז די מציאות אזוי ווי יעדע אנדערע law of nature, די מציאות איז אזוי ווי איך זע אצטגנינות איך האב נישט קיין קינדער, איז איך קען נישט האבן קיין קינדער. און די אייבערשטער זאגט איך בין אבער גרעסער, צא מאצטגנינות שלך. און בכלל, אברהם אברהם בקיצור, סתם א זייטיגע mistake, דאס קאן איך געקוקט אין די wrong פלאץ. אבער בעומק איז דאס איז די שמועס צווישן אברהם אבינו מיט די אייבערשטער. צא מאצטגנינות שלך מיינט אז אויב דו ביסט א צדיק, אויב דו ביסט א חסיד, אויב דו האסט השגחה פרטית פון די אייבערשטער אליין און דו ביסט נישט משועבד אונטער די גאנצע סיסטעם פון די כוכבים, דיין neighbor, די גוי, וואס ער שטייט אין די אצטגנינות האט נישט קיין קינדער, no chance ער האט קינדער, ווייל די טבע זאגט ער האט נישט קיין קינדער, ווי ער קען משנה זיין טבע, איז ער קען מאכן כישוף, און ער קען force ן דעם מלאך דארט אפשר אים צו צו טוישן די זאכן דעמאלטס וועט ער האבן קינדער. אבער אברהם אבינו איז נישט קיין כישוף מאכער, אברהם אבינו גייט צום אייבערשטן, און ער רעדט צו די אייבערשטער, און די אייבערשטער זאגט, חלף, וואס האסטו מיט די גאנצע מעשה, דו ביסט א צדיק, דו ווערסט נישט, דו ביסט נישט א product פון טבע, א צדיק ווערט נישט געפירט אונטער די וועלט פון טבע, א צדיק איז העכער פון טבע, ס'איז דא כוכבים, דער צדיק איז העכער פון די כוכבים, און ממילא די כוכבים אוודאי איז מחייב פאר יעדער וואס איז אונטער אים, אבער דער צדיק איז העכער די כוכבים ממילא איז ער נישט משועבד צו אים, איז וועגן דעם דו אליין ווען די תורה רעדט צו דיך זאגט די תורה אזוי, די גויים אל הקוסמים, זיי מוזן צוקומען צו קוסמים, און by the way לויט די רמבן איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז לכתחילה א גוי זאל גיין צו א קוסם, ווייל ווי דען העט ער וויסן וואס גייט געשען, ווי דען העט ער קענען manipulate ן זאכן וואס ער וויל, די אייבערשטער גייט דאך נישט ארבעטן פאר אים, בדרך כלל, כאילו זיי האבן נישט די relationship די השגחה פרטית וואס די אידן האבן. אבער א צדיק, אבער א איד, תמים תהיה עם השם אלקיך, ממילא די אייבערשטער נעמט דיך ארויס דא און ער לייגט דיך העכער און א מחיה. וויאזוי די תורה רופט עס תועבות ווען זיי מעגן עס טון לכתחילה? ניין, די תורה נישט טון, דער רמבן זאגט זיי זאלן עס נישט טון. ווי זאגט ער אז זיי זאלן נישט נישט טון? אבער איך ווייס נישט ווי ער זאגט אז אז. בסדר, ס'איז א תועבה פאר דיך צו טון. איז לאמיר זען, לאמיר זען. דארף ווערן א צדיק. דאס איז די תביעה פון די תורה אויף א מענטש, נישט דא אזא זאך. יעדער מענטש, נישט דא קיין איין מענטש אין די תורה וואס די תורה מאכט שלום מיט דעם איז ער נישט קיין צדיק. וואס הייסט? תמים תהיה עם השם אלקיך. וואס? יא, יא יא יא, meaning ווייל דו האסט עס נישט manipulated. ווען ווען די אייבערשטער גיבט דיך א kiwi און דו האסט עס נישט געמאכט, איז no problem, איך האב נישט קיין פראבלעם אז דו ווערסט די מן taste ווי א kiwi, ס'איז אין דבר טמא יורד מן השמים, meaning דאס איז די דאס איז די וועג, ס'איז דא א general system פון טבע, ס'איז דא א general system פון רצון השם ווי אזוי די וועלט זאל זיך פירן, אויב דו גייסט און דו manipulate סט עס בעצם, איז רוקסטו דיך אריין אין מעשה בראשית אין א פלאץ ווי דו belong סט נישט און ס'איז א מורא'דיגע פראבלעם. ס'איז מחלוקת אין די גמרא, די גמרא אין סנהדרין זאגט אז רבי יוסי האלט מכשפה לא תחיה. פיין פיין פיין, יא יא, אונז האמיר געזען, יא יא יא, און דער רמבן נעמט א דעה אין די נושא. בקיצור, איך וועל ווייזן באלד, דער רמבן זאגט קלאר אז גוים מעגן יא. פארקערט, דער רמבן האלט, דאס איז טייטש אין די פסוק, הגוים האלה אשר תראה אותם אל מעונן ואל מקותם הם ישמעו. די תורה זאגט בעצם אז זיי belong ען, ס'איז גוט, ס'איז פונקט גוט פאר זיי. דער רמבן לערנט קלאר אזוי, איך געדענק נישט, איך וועל עס טרעפן באלד. יא, פיין, איז יעצט לאמיר לאמיר focus ן. יעצט קוק, קוק די רמבן, איך ווייס נישט איך האב דא געברענגט די תשובה פון די רמבן, איך האב געברענגט די תשובה? איך האף איך האב עס געברענגט. יא, תשובת הרשבא. די תשובה איז די די תשובות מיוחסות, איז תשובות מיוחסות איז תשובת רמבן, וואס די ראשונים האבן שוין געכאפט, איך מיין די ראשונים, בית יוסף זיכער, האט געכאפט אז ס'איז נישט די רמבן, עס איז תשובת הרשבא. אבער אין די גאנצע תשובת רמבן מיוחסות הייסט עס, meaning ס'איז תשובת הרשבא, וואס איז מיוחס בטעות צו די רמבן, איז דא צוויי authentic תשובות פון די רמבן. און איינע פון זיי איז די, איז זאגט ער אזוי דא. די שאלה דא איז, וואס זאל איך טון, האסט מיר געזאגט נישט צו קוקן, וואס זאל איך טון אויב איך האב געקוקט? אזוי, יא? meaning האסט מיר געזאגט נישט צו קוקן. זאגסטו אל הגוים אל הגוים אל הגוים, אבער איך האב יא געזען, וואס זאל איך טון יעצט? איז again, לויט די רמבן איז דאס טבע. עס מיינט אז בדרך הטבע האב איך געזען אין די כוכבים אז ס'גייט נישט טויגן, און וואס זאל איך טון יעצט? איז לאמיר זען. זאגט די רמבן, מען רעדט דא וועגן ניחוש, וועגן סימני מילתא, מה שאמרו אין שואלין בכלדיים, דבר ברור הוא משמעת פרק מי שהחשיך, שם בעלי המזלות החוזים בכוכבים. ולשון עצמו הידיעה שם הכשדים הקדמונים, פיין. ואין מתעסקים במזלות, כזו חכמה וספרים, ובוודאי משמע שאין אצטגנינות בכלל ניחוש, אה, אצטגנינות איז נישט בכלל ניחוש, דמבעי ליה מנין. ועוד, וכי סבור מזל מאשר ויש מזל לישראל. ואף על גב דלית הלכתא כוותיה, ווייל אונז האלט מיר אז אין מזל לישראל, מכל מקום משמע דלאו ניחוש היא. ס'איז נישט, אצטגנינות איז נישט די עבירה פון ניחוש, ווייל אויב א מורה, א תנא האלט אז ס'איז א legit זאך, איז קען נישט זיין אז ס'איז ניחוש דאורייתא. ואלו שמנחשים בכוכבים קתני, איי ס'שטייט אז מ'טאר נישט מנחש זיין בכוכבים. לא באצטגנינות קאמר. ס'מיינט סתם איינער האקט די קאפ. אבער אויב איינער ווייסט וואס ער רעדט, ער קען ליינען די כוכבים און ער זאגט וואס ער זעט אין הימל על פי די כוכבים, דאס איז נישט קיין ניחוש. לא תנחשו, דאס איז נישט די פראבלעם. astrology איז נישט בכלל ניחוש. ומההיא שמעתא פרק מי שהחשיך משמע דמותר לשמוע ולהאמין לדבריהם. מאברהם שמע נסתכלתי באצטגנינות. און מיט רבי עקיבא דארף דא מיט גמילתא דברתיה טבא. יא רבי עקיבא'ס טאכטער, ס'איז געווען א כישוף מאכער, א שטער, א star gazer וואס האט געזען אז זי גייט שטארבן טאג פון איר חתונה, מיט די גאנצע מעשה, מ'איז דא געטאצל ממוות, יעדער קען די מעשה, מ'האט עס געהערט אין חדר. יעצט רבי עקיבא, וואס גייט דיך אן? meaning, ס'איז משמע פון דעם אז אויב איינער האט געזען וואס איז דא דארט צו זען, איז זאל ער ארום גיין אנגעצויגן. ווייל דאס, ווייל די דרך הטבע זאגט, ס'איז אזוי ווי איינער גייט אריין צו א דאקטער אין די ICU און מען זאגט אז יענער האט פינף שעה צו לעבן. איז א משוגענער וועט נישט דאגה'נען, וואס דו ביסט צודרייט אין קאפ, איינער גייט ארויסגיין און טאנצן, ס'איז גארנישט, דאקטוירים ווייסן נישט וואס זיי רעדן. ביסט א משוגענער, איך מיין ביסט reckless. יעצט וואס זאלסטו טון וועגן דעם? יעצט קען מען רעדן וועגן דעם. אבער דו ביסט דו ביסט okay? איך מיין ביסט נארמאל? איז דאס איז א prognosis. אויב אויב די כוכבים זאגן אז די טאכטער גייט שטארבן די נאכט פון די חתונה, רבי עקיבא איז געווען ninety ten, זי שטארבט די נאכט פון די חתונה. פיין. און ער ברענגט נאך אפאר עדות שמע מינה שהיה מאמין בהן, ער ברענגט די מעשה פון רבי נחמן בר יצחק מיט די מאמע מיט די גנב מיט די מיט די דאס, יא. פיין. אלא שפעמים, הקדוש ברוך הוא עושה נס ליראיו ולבטל מהם גזירת כוכבים, והן מן הניסים הנסתרים, שהם בדרך תשמישו של עולם שכל התורה תלויה בהם. אז די אייבערשטער מאכט א נס, ווייסט די נס איז? די נס איז אז דו ביסט נישט געשטארבן נעכטן נאכט, ווייל די כוכבים איז געשטאנען דו גייסט שטארבן, און דו ביסט נישט געשטארבן, דאס איז ניסים הנסתרים, ס'איז ניסים הנסתרים מיינט קיינער ווייסט אפילו נישט אז ס'איז געשען, ס'איז נישט געשען, אזוי ווי אין ארץ ישראל היינט, כ'האב געוואלט אנהייבן ממש מיט א ברוך הטוב והמיטיב, כ'בין מסופק, פשטות דארף מען מאכן מיט א שם המלכות, איך פארשטיי נישט וויאזוי מ'קען נישט מאכן מיט א שם המלכות, אבער פשוט שלא ישרפוני בהבל פיהם מאך נישט מיט א שם המלכות. די זאך וואס איז געווען היינט אין ארץ ישראל אז זאל זיין, איך ווייס נישט וויפיל buses ס'איז געווען, ס'איז פשוט אז דאס איז בכלל א א ס'איז ניסים, ס'איז דאס איז א ניסים הגלויים, ס'איז אפילו נישט מניסים הנסתרים, אבער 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 ס'זאל זיין אזא זאך, meaning שטעל דיך פאר ווען מ'וואלט געשטארבן, שטעל דיך פאר ווי אנגעזעצט אונז וואלטן אנ, ס'איז געווען, ניין ס'איז מער פון פארנט, און יא, פינף פינף buses זענען completely bombed out, דו רעדסט ווען זיי וואלטן געווען פול מיט מענטשן, איז דו רעדסט פון א tremendous tremendous amount פון טויטע מענטשן, און מ'וואלט געווען זייער אנגעזעצט בצדק, איז מ'דארף פארשטיין דאס ממש פון דעם, די אייבערשטער איז עיני השם אלקיך בה מראש השנה ועד אחרית שנה, די אייבערשטער היט די אידן אין ארץ ישראל, און ס'איז דא השגחה פרטית, איז דא השגחה פרטית און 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 יעצט זעט מען עס, יעצט יא October seventh איז אויך געווען השגחה פרטית, אבער אבער אדער אדער again לויט די רמב"ן איז עס פארקערט אפשר נעזב למקרים לכאורה. על כל פנים, אבער מען זעט אזא זאך, איז איז דאס איז דאס איז אפילו יש לעיין דאס איז ניסים הגלויים ניסים הנסתרים, אבער על כל פנים ס'איז דא אמאל א גזירת כוכבים וואס איינער וואס שטייט אין די זייט און זעט איז אין בעל הנס מכה בניסו, רגל החסידה וישמע מיינט אז וואס איז די לשון דא פון די רמב"ן אז הקדוש ברוך הוא עושה נס ליראיו לבטל מהם גזירת כוכבים, בדרך כלל פארט א סיסטעם, ס'פארט א באן, ס'איז דא א גזירת כוכבים, און ס'גייט זיין וואס גייט זיין וואס די כוכבים זאגן. וואס די גוי טוט איז ער מאכט כישוף און manipulate עס זאל אויסקומען מיט זיין result. די אייבערשטער protect צדיקים לפעמים אז ער משנה מעשה בראשית אזוי. והן מן הניסים הנסתרים שהם בדרך תשמישו של עולם שכל התורה תלויה בהם. לפיכך אין שואלין בהם. וועגן דעם זאגט דער רמב"ן, וועגן דעם אז די אייבערשטער מאכט דיך ניסים ליראיו, איז וואס האסטו פון קוקן אהין, דו ביסט א איד, ואתה לא כן נתן לך ה' אלקיך, תמים תהיה עם ה' אלקיך, ולא תחקור אחר העתידות, וואס קוקסטו דארט, ווען דו ביסט א גוי, ווען דו ביסט א product פון טבע, ווען דו ביסט אזוי ווי א קי אין פעלד, וואס איז completely subject צו די rules of nature, איז דעמאלס דארפסטו וויסן וואס שטייט אין די כוכבים, technically, ווייל דארט שטייט דיין fate. אבער דו ביסט דאך א איד, תמים תהיה עם השם אלקיך, דער אייבערשטער איז דאך באלעבאס, דער אייבערשטער שטייט העכער דעם, דו ביסט נישט משועבד צו דעם, וואס מאכסט דיך משוגע קוקן די אלע זאכן, ס'איז היסח הדעת. עס איז נישט נאר ס'איז היסח הדעת, ס'איז דו באלאנגסט נישט דארט צו קוקן, ווייל ווייל דו ביסט באמת נישט משועבד צו דעם. דו ביסט משועבד צו דעם אויב דו אויב דו decide סט, אבער בעצם, דו האסט א בחירה נישט צו זיין משועבד צו דעם, תמים תהיה עם השם אלקיך. זאגט דער רמב"ן אבער, איז וואס דארף מען טון? וכן שאל מהם על הבריב תמימים שנאמר תמים תהיה עם השם אלקיך, ואם ראה בן דבר שלא כרצונו, עושה מצוות ומרבה בתפילה. וואס וואס קען א איד טון? עושה מצוות ומרבה בתפילה, דאס טוט א איד. און ממילא איז דאס איז די וועג. אבל אם ראה באצטגנינות יום שאין טוב למלאכתו נשמע ממנו ואין צומח לך הנס, וסבור אני שאסור לבוא כנגד המזלות על הנס. דער רמב"ן האלט אז אויב איינער געזען, למעשה האט ער יא גע peek ט, און למעשה ער ווייסט אז ער אפשר נישט די גרעסטע צדיק, איז אוודאי זאגט אים די תורה תמים תהיה עם אלקיך, אבער זיי נישט קיין פערד. טו נישט, טו, האסט געזען דער טאג איז שלעכט פאר ביזנעס? מאך נישט קיין גרויסע investment יענע טאג, זיי נישט קיין בהמה. דו זעסט, דו זעסט דאך אז די odds are stacked against you, so וואס bet סטו אויף? דו bet סט אז דו ביסט א צדיק, דו bet סט אז די אייבערשטער גייט משנה זיין מעשה בראשית פאר דיך. באמת? כ'מיין, דו ווילסט מאכן די bet? ווער וויל? so בעצם זאגסטו אים די רמב"ם זאל גיין קוקן. ניין חלילה וחס. טאר נישט גיין קוקן. יא אבער איינער וואס איז וואס האלט ביי זיך ער איז נישט קיין נישט קיין צדיק ער איז א מ מ תמים תהיה עם השם אלקיך, ניין, זיכער זאלסט נישט קוקן. אויב איינער האט געזעהן, איז יעצט meaning אזוי, אויב דו האסט נישט געזעהן, איז פארקערט, איז קענסטו אדורך גיין לעבן מיט א מהלך אז דו ווערסט געפירט דורך די ניסים הנסתרים פון די אייבערשטער. און דו ביסט subject, פארקערט, איך, תשובה, תפילה, און איך בין subject צו די, צו תמים תהיה עם השם אלקיך. און איך גיי נישט קוקן עתידות, איך גיי נישט גארנישט, איך וויל נישט וויסן, איך וויל זיך לאזן פירן מיט די אייבערשטער. אויב איך האב געזען, האב איך געזען, און וואס זאל איך טון יעצט? meaning אזוי, אויב איך, אויב איך מאך א business deal אין א טאג וואס איך האב נישט קיין אהנונג וואס דארט שטייט, און איך טו עס און איך האב בטחון אז, און און איך וויל, איך בין conscious און איך זאג פרשת המן, again, אויב ס'איז איינע פון די 364 טעג וואס מ'מעג זאגן פרשת המן, און איז אוי, און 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 דו און דו ביסט conscious וועגן דאס, איז דעמאלטס, איז דעמאלטס גייסטו במידה שאדם מודד מודדין לו, קענסטו האפן אז די אייבערשטער רגל החסידה וישמע. פיין. און ווייטער איז דא דאס. פיין. יעצט אזוי. כ'מיין ס'דא נאך א רמב"ן דא. איין מינוט, איין מינוט, לאמיר זען וואס וואס מ'דארף דא יעצט זען, וויפיל אזייגער איז, okay. יעצט דער רמבן דא. יעצט אזוי, די חינוך לכאורה וואס אונז זעמיר אויפגעוואקסן אויף איז בעצם דער רמבן. דאס מיינט אזוי, אונז האמיר כל מיני זאכן אין סיי אין הלכה סיי אין מנהג וואס זענען נעמען אין account די fact אז ס'דא, יא מ'האט חתונה געוויסע טעג, נישט חתונה געוויסע טעג, מילוי של לבנה, פארשידענע אנדערע זאכן, אבער חוץ פון דעם, היוצא פון די רמבן איז אויב מען גייט אביסל צוריק ארויס פון די כוכבים, again ווייל די זאכן overlap ן, אונז האמיר דערמאנט כישוף פון א האלבע מינוט, אבער אונז בעצם אונזער נושא דא איז כישוף, ס'איז נישט כוכבים, עס איז בעצם לאו דווקא די זעלבע סוגיא, but they overlap, אבער יעצט קען מען צוריק גיין א מינוט, איז ווען מען גייט צוריק צו כישוף איז לויט די רמבן האבן אונז געזען אז כישוף איז די אקט פון manipulate ן געוויסע forces וואס איז דא אין די וועלט, די מלאכים וואס שטייען העכער די כוכבים אין די case, so ס'איז דא געוויסע, כישוף איז די science פון manipulate ן די forces זאלן טון וואס איך וויל זיי זאלן טון. און די results זענען real, ס'איז עכט, וועגן דעם זאל די גוים טוען עס, די גוים זעען results מיט דעם, און און ס'איז א מציאות וואס וואס איז ס'איז בעצם א חלק פון nature. שטימט? וואס איז כישוף? לויט די רמבן. כישוף איז ווען איך ברענג תורות צו א געוויסע כוכב אין א געוויסע טאג אין א געוויסע מצב מיט א געוויסע recipe, און איך טו מיט דעם א געוויסע פעולה און איך פועל. און מען טאר דאס נישט טון, און וועגן דעם א איד וואס engage ט אין דעם איז איז ס'איז א סתירה צו תמים תהיה עם השם אלקיך, ס'איז בעצם א סתירה צו די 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 גאנצע ס'קען צו די גאנצע הנהגה פון די אייבערשטער אין די בריאה, און דו ביסט מתנגד בעצם צו די אייבערשטער, א איד דארף דאווענען, א איד דארף לערנען, א איד האט נישט קיין רעכט צו manipulate ן זאכן, און ממילא די practitioners וואס טוען דאס איז זענען חייב מיתה. אבער היוצא בפועל למעשה לויט די רמבן און די עדות איז עס זייער זייער א real זאך און מען דארף חושש זיין צו דעם. יעצט אן extension פון די גאנצע ענין איז יעדע זאך וואס האט צו טון מיט א רוח רעה און מיט שדים ווייל זיי זענען אלע בעצם אין די אין די וועלט וואס forces, meaning ס'דא געוויסע כוחות אין די וועלט, כוחות וואס בעצם זענען א חלק אין טבע, ס'איז נישט קיין, ס'דא אין די עולם הטבע איז דא געוויסע כוחות וואס וואס בעצם קענען טוען זאכן, וואס קענען שאפן א מציאות, און זיי קענען damage ן מענטשן, זיי קענען טשעפענען מענטשן, זיי זיי זענען קאמפליצירט, און. און מענטשן, meaning, אויב מענטשן ברענגען קטורת צו זיי, אזוי ווי מיר געזען אין די היינטיגע דף, איינער איז מקטיר קטורת פאר א שד, ער די שד גייען ארבעטן פאר אים, ער גייט טון עפעס, ער גייט אראפברענגען א נשמה, whatever ס'איז, so די זאכן זענען real, it's a very very real part of דאס, דאס איז דעת הרמבן, און עכט עכט דאס איז דעת חזל. יעצט איז אזוי, ס'איז דא apologetic מענטשן, איין מינוט, לאמיר אוועקשטעלן איין זאך, ס'איז דא apologetic מענטשן, מענטשן וואס זענען harmonists, זיי האבן ליב צו זאגן אז יעדער זאגט די זעלבע זאך, לא פליגי, און יעדער זאגט די זעלבע זאך. איך בין זייער זייער נישט אזא מענטש, און איך וויל פארקערט, איך וויל express ן די מחלוקת צו די extreme, ווייל דא איז דא א tremendous מחלוקת וואס absolutely מען טאר נישט bridge ן, און און אזוי. אויב מען גייט זיין intellectually honest, איז די רמבן איז ממשיך די די שיטה פון חזל אזוי ווי די רמבן אליין ברענגט, די רמבן ברענגט הונדערטער ראיות פון די גמרא, וואס די גמרא איז סיי לאמיר זאגן פון וועגן כישוף מאכערס וואס האבן געזאגט זאכן, כישוף מאכערס וואס האבן גע'פועל'ט זאכן מיט כישוף, כל מיני הלכות פון כישוף, ווי אזוי די mechanics פון כישוף ארבעט, וואס מען זעט ס'איז מבואר פון דעם, די גמרא זאגט מעשות פון שדים, מענטשן וואס זענען משביע שדים און די שדים טוען געוויסע זאכן. ס'איז actual מציאות, יא, מענטשן זעען עס, מענטשן רעדן וועגן דעם, מענטשן האבן עס experienced, זיי זאגן דיך ווי אזוי דו קענסט עס זען, זיי זאגן, יא, דאס איז די מסורה פון חזל, וועגן דעם וואשט מען נעגל וואסער ביים בעט, וועגן דעם עסט מען נישט קיין עסן וואס איז אונטער א בעט, ווייל ס'איז דארט דא רוחות רעות, און מ'טאר נישט עסן עסן וואס איז אונטער א בעט. לויט די רמבן פארוואס איז עס שוואך אין היינטיגע צייטן, פארוואס זעט מען נישט די כישוף מיט די שדים און די זאכן וואס איז. ס'איז א גוטע שאלה. We'll deal with it. איז אזוי. יעצט איז אזוי, ס'דא אין די היינטיגע דף האט די גמרא עס אנגערירט פאר א מינוט, איז דא א מעשה, און די מעשה איז אז שאול המלך האט פאר פאר די לעצטע מלחמה וואס ער איז געגאנגען, איז ער געוואלט וויסן אויב ער גייט געווינען די מלחמה, איז ער געגאנגען פרעגן די אורים, ער האט שוין נישט געהאט די אורים ותומים, ווייל ער האט שוין געהארגעט נוב ירקנים, ער האט נישט געהאט די אורים ותומים, ער האט געשיקט א שליח צו די אורים ותומים, זאגן חזל, עס איז נישט געענטפערט. בקיצור, ער האט נישט געוואוסט וואס וועט זיין דא ביי די מלחמה, האט ער געזוכט א בעלת אוב. א בעלת אוב, מ'האט געזען אין די היינטיגע דף, איז איינער וואס קען, א medium, איינער וואס קען access ן די nether world, און רעדן מיט מענטשן וואס זענען שוין נישט דא. און שאול המלך איז געגאנגען רעדן מיט אזא פרוי, און און די פרוי, שאול המלך האט שוין געהאט אויסגעהארגעט אלע מענטשן וואס האבן געדילט אין דעם ענין, ס'איז געווען איינער וואס איז געבליבן, שאול המלך איז געגאנגען, פארשטעלט ווי א plain ע מענטש, און ער איז געגאנגען פרעגן, וועם ווילסטו אראפברענגען, שמואל הנביא. און פיין, זי ברענגט אראפ שמואל הנביא, און די פרוי איז משוגע געווארן, זי האט געזען שמואל הנביא, ראיתי אלהים עולה מן הארץ, זי איז געווארן אינגאנצן צערודערט. בקיצור שמואל הנביא זאגט דארט פאר שאול, אז ער גייט שטארבן אין די מלחמה וואס ער גייט גיין. פיין, איז דא למעשה האסטו אפענע פסוקים וואס דו זעסט דארט במציאות אז ס'איז זייער זייער א עכטע science. ס'איז דא א מענטש, מ'גייט צו א professional, און מ'רעדט זיך, און דער מענטש פרעגט וועם זאל מען access ן, מ'גייט ברענגען שמואל הנביא, אלהים ראיתי עולה מן הארץ, שמואל הנביא קומט, מ'רעדט, ס'איז דא א conversation, ס'איז דא מענטשן involved. Exactly what you you. יא יא, דאס איז אין די גמרא. פיין. איז אזוי, יעצט לאמיר גיין צום רמב ם. יעצט דער רמב ם, number four, אבער number four איז בקיצור נמרץ. און נאכדעם ווען מיר זעהן ווען מיר צוריק גיין צו number three. Number four איז נאך ער ברענגט אלע הלכות כישוף, יא again, הלכות כישוף רעדט מען פון אוב, ידעוני, מעונה, מנחש, מכשף, חובר חבר, קוסם קסמים, דורש אל המתים, אלע די פארשידענע אנדערע מכשפים און זייערע דאס און הלכות עבודה זרה, זאגט דער רמב ם אזוי, ודברים האלה כולם, די גאנצע פרק וואס מען האט יעצט גערעדט וועגן כישוף, כולם דברי שקר וכזב הם, ס'איז שטותים והבלים, ס'הייבט זיך נישט אן די גאנצע מעשה, והם שהטעו בהם עובדי הכוכבים הקדמונים לגויי ארצות, כדי שינהגו אחריהם, די גוים האבן געוואלט manipulate ן די masses, זאלן זיי נאכגיין, און ווי אזוי manipulate ן די masses? מיט א פיקטישע science, און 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 דאס איז הייבט זיך נישט אן די גאנצע מעשה, ואין ראוי לישראל שהם חכמים מחוכמים להימשך בהבלים האלה, ס'פאסט נישט פאר א איד נאכצוגיין די שטותים, ולא להעלות על לב שיש תועלת בהם, א איד האט נישט קיין רעכט צו טראכטן בכלל אז די אלע זאכן ארבעטן. שנאמר כי לנחש ביעקב ולקסם בישראל, ונאמר כי הגוים האלה שלא ישמעו אמרים לא ישמעו, ואתה לא כן. און כל המאמין בדברים האלה כיוצא בהן, איינער וואס גלייבט אין כישוף, און איינער וואס גלייבט אין אלע די זאכן וואס מען טוט מיט כישוף, מיט אוב ידעוני, מיט אלע פארשידענע אנדערע זאכן, מיט א נחש, נפלה פתו מפי, אז איינער גייט און ער זעט אז א ברויט איז אים ארויסגעפאלן פון די מויל און ער זאגט okay היינט איז א שלעכטע טאג פאר ביזנעס, זאגט דער רמב ם, איך רעד נישט צו דו טוסט עס יא צו דו טוסט עס נישט, וואס דאס איז כולי עלמא מודה איז א פראבלעם, די שאלה איז צו דו גלייבסט, לויט די רמב ם, די action איז נישט די ווארט, דאס אז דו האסט actually, לויט די רמב ם איז עס real, נאר די פראבלעם איז דו טארסט נישט engage ן אין די real זאך, ווייל ואתה לא כן עשה לך עם השם אלקיך תמים תהיה עם השם אלקיך. לויט די רמב ם די פראבלעם איז נישט די action די פראבלעם איז די מחשבה, די פראבלעם איז די thought אז דו טראכסט אז דאס איז כל המאמין בדברים האלה כיוצא בהם חשבו לי בשם אמת ודבר חכמה, נאר וואס נאר על התורה אסרתן, ווער האלט אזוי? חזל, טויזנט מיליאן פלעצער, די רמבן וסייעתו, איינער וואס האלט אזוי? אינו אלא מן הזחלים, איז א שוטה, און מחוסרי הדעת האט נישט קיין שכל, און בכלל אנשים הקטנים שאין דעתם שלימה, איז undeveloped שכל א דריי יעריג קינד. אבל בעלי החכמה ותמימי הדעת ידעו בראיות ברורות שכל אלה הדברים שאסרה התורה, אז די אלע זאכן וואס די תורה אסר'ט אינם דברי חכמה, אלא תוהו והבל שנמשכו בהם חסרי הדעת ונטשו דרכי האמת בגללן, ובגלל זה אמרה התורה כי תשמעו ממילא תמים תהיה עם השם אלוקיך. Okay, זאגט דער רמב ם, זאגט דער רמב ם, וואס? אה, so דאס איז א גוטע שאלה, מ'וועט באלד רעדן וועגן דעם. זאגט דער רמב ם אז די גאנצע זאך איז א bunch baloney, ס'הייבט זיך נישט אן, כישוף איז נישט מעלה מוריד, נישטא אזא זאך. ווען דער מענטש מאכט כישוף, ווען ער מאכט קטורת, ער manipulate דיך, ער נעמט דיין געלט און ער לאכט. ער איז א psychic, exactly, אזוי ווי די psychics, וואס רוב מענטשען, יא דו פארשטייסט, דו גייסט, ער נעמט דיין געלט, ער manipulate דיך, ער קען ליינען micro expressions, ער קען, האט א פארשידענע וועג ווי אזוי ער manipulate זאכן, און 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 ער לאכט, ער גייט אהיים און he's laughing all the way to the bank. און אזוי, that's how he gains control over the masses, ס'איז power, ס'איז money, ס'דא פארשידענע זאכן, און דאס איז די גאנצע science פון כישוף. מעונן, מנחש, מכשף, חובר חבר, כובש, גומר, אויב דאן איז עס אלץ פארשידענע אנדערע וועגן ווי אזוי מענטשן manipulate ן אנדערע מענטשן באקומען זייער געלט. איי, דו ווייסט אנשטאט זעהן דריי לאמיר גיין שוין זעהן וואס איז למעשה מיט וואס איז, so אונז האבן מיר צוויי problems. פאר מען גייט אדורכגיין די thought וואס ליגט אין דעם, סתם לאמיר רעדן פון textual problems, ווען אונז קומען צו די רמב ם זאגן מיר איז דא צוויי problems, ס'דא א פראבלעם מיט תורה שבכתב און ס'דא א פראבלעם מיט תורה שבעל פה. די פראבלעם מיט תורה שבכתב איז די מעשה, איך האב א אפענע מעשה, איך האב א מעשה שהיה. איז לאמיר זעהן די רדק. Number five, זאגט די רדק אזוי. ביי די מעשה דארט פון די אוב, זאגט ער ואני רואה לפרש מעשה אוב לפי מה שנמצא בכתוב אמרי חזל, און ער זאגט ואמרי עוד בעלת אוב, איז ער זאגט די היינטיגע דף ווי אזוי ס'זעהט אויס ווען מ'ברענגט ארויף א מענטש, און די גאנצע מעשה. והרב החכם הגדול הרמב ם פירש במעשה אוב אז ס'איז בקושי זרועות, ער ברענגט ער ברענגט די רמב ם, און פיין. וראינו מחלוקת בין הגאונים בדבר זה וכולם נשתוו. אלע גאונים זענען מסכים צו איין זאך כי מעשה אוב הבל ותוהו ודברי כזב והיטל. ס'איז שקר, כזב, ס'איז cynical, ס'איז נאריש און finished. איז אויב אזוי וואס איז פשט? וואס איז דא געשען? האסט דאך א ערנסטע פראבלעם. ווייל דא איז געווען איינער וואס האט communicated מיט שמואל הנביא. זאגט ער אזוי, יש מהם אומרים, און ער גייט באלד זאגן אז דאס איז רבי שמואל בר חפני גאון, איז יש מהם אומרים כי לא דיבר שמואל עם שאול, להדם, די מעשה never happened. חס ושלום לא עלה שמואל מקברו, ולא דיבר, אבל האשה עשתה הכל ברמאות. די פרוי איז געווען א master manipulator, זי, זי, she read the room, און ממש אין די ultimate וועג, זי זעהט דא אז איינער איז אנגעקומען, זי האט גלייך געכאפט אז דאס איז שאול, און זי זעהט אז ער וויל שמואל, יא ווער גייט בעטן שמואל, א פריוואטע מענטש בעט שמואל? זי האט she read די גאנצע מציאות, זי האט געוואוסט וואס, זי ווייסט נישט דא א מלחמה, זי איז אין א bunker, יא? זי איז אין א bunker ווייל די פלישתים שטייען אינדערויסן, און שאול המלך איז דא פארשטעלט און ער בעט שמואל הנביא, וואס וויל ער? זי ווייסט פונקטליך וואס דא גייט פאר, זי האט מיטגעשפילט, דאס איז די גאנצע מעשה, זי האט מיטגעשפילט די גאנצע זאך, זי האט געוואוסט אז די odds אין די מלחמה are stacked against שאול, איז האט זי געזאגט גלייך די גאנצע דרשה, זי האט געזאגט אה כ'האב געזען שמואל, פרעג נישט, הראיתי אלהים עולה מן הארץ, זי איז אראפגעפאלן, נאכאמאל, דער מענטש בעצם, לויט די רמב ם, לויט די רדק, דער מענטש פאר זיין profession איז בעצם א, איז א actor, און ממילא איז ער האט געטון, זי האט געטון האט זי געדארפט טון. שטייט נישט אז ס'איז געווען direct dialogue פון שאול ביז. דאס איז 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 קוק איז אזוי כמעט אך להראות לו כי מצד החכמה הכירה ומצא דבר זה אמרה למה רמיתני ואתה שאול זי האט אים געזאגט פארוואס האסטו מיך געפאפט אז דו ביסט שאול ודרך בעל הסוף להביא בן אדם שמדבר מתוך מחבואו בלשון נמוך אז ס'איז דא דארט איינער וואס שטייט אין א זייטיגע צימער און ער רעדט שטיל און דאס איז די voice וואס מען הערט וכשבא שאול לדרוש מאיתו וראתה אותו נבהל נבהל וידעה כי למחר יהיה יוצא למלחמה זי האט געוואוסט וכל ישראל, זי האט געזען אז ער איז נבהל, און זי האט געוואוסט אז ס'דא א מלחמה, וכל ישראל היו בפחד גדול, וידעו מה שעשה שאול שהרג כהני השם, זי האט געוואוסט אלע שאול'ס עבירות ווייל יעדער האט געוואוסט שאול'ס עבירות, so זי האט געוואוסט שאול'ס עבירות, זי האט געוואוסט שאול'ס, again, מען רעדט דאך דא פון א talented מענטש, די בעלת אוב, מען צאלט איר געלט פאר א סיבה, יעצט זי ווייסט, די key דא איז צו וויסן וואס יעדעמ'ס guilty conscience איז, ווייל דאס איז די יסוד, א מענטש איז דאך driven ביי זיין guilty conscience, so די point דא איז אז זי זי האט געריטן אויף שאול'ס guilty conscience. און וואס איז שאול'ס guilty conscience? נאר ווי די כהנים, עמלק, whatever זיינע general עבירות זענען געווען, און זי האט געריטן אויף דעם, און זי האט געזאגט, און זי האט מיטגעשפילט די גאנצע זאך. דאס איז שיטת ר' שמואל בר חפני. ניין! ס'איז געווען, ס'איז געווען רצון השם, ס'איז געווען רצון השם אז ער זאל געהארגעט ווערן, אבער that's it. דארט הייבט זיך עס אן דארט ענדיגט זיך. ס'איז געווען רצון השם ער זאל געהארגעט ווערן, און ס'איז אויך געווען רצון השם ער זאל וויסן דערפון. יעצט, דאס וואס זי האט געטון, זי איז נישט געווען קיין נביאה, שאול, שמואל הנביא איז נישט געווען אין די room, שמואל הנביא ווייסט ניטאמאל אז מ'רעדט פון אים, ער קומט נישט, ער גייט נישט, להדם די גאנצע מעשה. זאגט ער איי אין די גמרא זאגט א יא. איז דאס איז א וויכטיגע זאך ווייל די רמב ם יעדער גייט דארפן deal ן מיט דעם, אדער אין אנדערע ווערטער זיי דארפן נישט deal ן מיט דעם. און דאס איז א זאך וואס מען דארף אויך וויסן און דאס איז א פערדע Pandora's box וואס איך וויל definitely נישט עפענען יעצט און דאס איז, איך דארף נישט deal ן מיט דעם. ס'איז מיך נישט נוגע להלכה, ס'איז א אגדתא, איך דארף נישט deal ן מיט דעם. זאגט רבי שמואל בר חפני, איז זאגט דער רדק זה פירש רבי שמואל בר חפני גאון, ואמר אף על פי שמשמעות דברי חכמים בגמרא כי אמת היו שהכעיס איש את שמואל, לא יקובלו הדברים במקום שיש מכחישים מן השכל. עס מאכט נישט קיין sense, וואס זאל איך טון? שטייט אין גמרא, עס מאכט נישט קיין sense, איך קען איך קען דיך נישט העלפן. און by the way דאס איז מער מצוי אין די גאונים ווי דאס מיינען. מנהג אזוי, הלכות איז זעמער אונז איז איז מנהג אזוי, מען דארף צוטיילן אגדתא מיט הלכה. ווען ס'קומט צו הלכה איז אזוי ווי דער רמב ם זאגט אין הקדמה צו רמב ם אז יעדע זאך וואס קומט ארויס פון די שקלא וטריא פון די גמרא האט גאנץ כלל ישראל מקבל געווען, און היות כלל ישראל האט עס מקבל געווען האט עס א תוקף פון די סנהדרין, און ממילא איז ווילאנג די אפיסן פון די סנהדרין עפענט זיך נישט אויף זעמיר אונז אלע משועבד צו די גמרא. דאס איז בעצם די יסוד. אונז זעמיר אלע משועבד צו דעם ווייל ס'נישט דא נאך א סנהדרין, איין איין בית דין יחיד בית דין חמור רבי גדול חכמים במנין. בקיצור, די גמרא איז here to stay. אבער מה שנוגע צו אגדתא צו א מעשה אדער ווי דו טייטשט די פרק אין נביא, ווער זאגט איך דארף אננעמען ווי דו טייטשט די פרק אין נביא? איך האב א אנדערע פשט. דאס איז ווי רבי שמואל בר חפני זאגט. ער זאגט בעצם איך וויל גיין מיט די גמרא, די פראבלעם איז די גמרא שטימט נישט, וואס זאל איך טון? די גמרא זאגט אז שמואל הנביא איז ארויפגעקומען, ווי קען ווי קען ווי קען זי access ן, ווי האט זי access צו שמואל הנביא? נישט ווי זי האט, ס'איז נישט דא אזא זאך בכלל, שמואל הנביא לעבט נישט. דו קענסט נישט רעדן מיט שמואל הנביא, ער איז טויט. טויטע מענטשן רעדן נישט. דו דארפסט פארשטיין פון ווי פון ווי רבי שמואל בר חבני קומט, ער קומט primarily פון דארט. וויפיל יאר איז ער נאך די סיום הגמרא? ווער רבי שמואל בר חבני איז פון די גאונים, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. אבער די point איז אז דאס איז די עיקר נקודה דא, די עיקר נקודה איז אז טויטע מענטשן רעדן נישט. ס'איז נישט די נשמה קען מען יא ברענגען די נשמה קען מען נישט ברענגען, די גאנצע science איז bogus ווייל טויטע מענטשן זענען טויט by definition און זיי קענען נישט רעדן און זיכער נישט דיך, און ממילא, איין מינוט, און ממילא זאגט רבי שמואל בר חבני וואס איז א אוב? א אוב איז איינער וואס איז א manipulator און ער איז א ventriloquist און דאס איז ער, ער איז א ventriloquist און דאס טוט ער און די people that fall for it זענען שוטים און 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 אין desperate times איז משיב חכמים מאחור. משיב חכמים מאחור איז אז meaning שאול המלך אדער אלס א product פון זיין generation האט אפשר יא געגלייבט אין דעם, אדער אין desperate times האט נישט געהאט קיין אנדערע ברירה איז וועגן דעם די אייבערשטער איז משיב חכמים מאחור, meaning די מצב איז משיב חכמים מאחור, און וועגן דעם האט ער געטון די נארישע זאכן און געגלייבט א בעל הסוף, יהיה מה שיהיה. אבער שמואל הנביא איז נישט געווען אין די room. לאמיר זען די צווייטע פשט, רב סעדיה ורב האי גאונים אמרי, אמת היא כי רחוק שתדע האשה עתידות. וכן שתחיה את המת בחכמת האוב. דא דא צוויי problems. ערשטנס, רבי שמואל בר חבני'ס מעשה איז נישט likely. אזוי ווי, איך געדענק נישט, בנימין מיין איך, איך געדענק נישט ווער עס איז געווען. ווייל סוף כל סוף, ווי ווייסט זי אז ער גייט מארגן שטארבן ביים מלחמה? זי האט דאך געזאגט א forecast. זי האט געזאגט אז ער גייט מארגן שטארבן, by the way, ער האט געזאגט ער איז געשטארבן מארגן מיט די קינדער. ווי האט זי געוואוסט דאס אלעס? so, ס'איז נישט מסתבר זי זאל וויסן. זי זאל וויסן אלעס זאל אזוי פונקט געלונגען. יעצט, מצד שני, וואס, זי קען עפעס מחיה מתים זיין? ווער איז זי? יעצט by the way ווען מ'רעדט וועגן תחיית המתים כפשוטו, עמער שוין דן זיין, אליהו הנביא, אלישע הנביא, פיין, ס'איז דא precedents פאר דעם אין תנך, נישט at this point אבער ס'גייט זיין. אבער אבער דאס okay מ'קען דאס הערן, אבער דאס איז נישט תחיית המתים, אויב by the way, סתם מ'דארף עס אויסלערנען, אויב איז נישט תחיית המתים, מ'איז אפילו נישט ביי די קבר פון די מת. די skull וואס מ'רעדט דורך איז נישט די skull פון די מת אויב ס'איז דא א skull, ס'איז די skull פון א אנדערע מת. אבער מען רופט מתים זאלן אהער קומען און זיי רעדן פון אונטער די ערד און וועגן דעם איז די קול נידריג, whatever. זיי קומען ארויף, זיי זיצן אויף די fingers, אדער אנדערע פלעצער, עיין תוספות די היינטיגע דף. בקיצור, איז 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 רב סעדיה און רב האי האבן א גרויסע פראבלעם. וואס די מעשה דא? מצד אחד, ווי קען די פרוי וויסן? מצד שני, צו זאגן צו זאגן אז שמואל הנביא איז דא, איז אויך נישט מסתבר. איז די תירוץ פון וואס זיי זאגן איז אז בעצם אזוי. בעצם לאדם. בעצם באופן כללי איז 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 גארנישט דא דא. נארמאלע אוב איז אזוי ווי די רמב ם זאגט, אזוי ווי רבי שמואל בר חפני אפילו, בעצם די סיסטעם איז manipulation. נאר וואס? נאר דא, די אייבערשטער האט געוואלט אז שמואל אז שאול המלך זאל הערן דאס וואס ער זאל הערן, איז דא א one time דינג, איז עס actually געלונגען. איז זאגט ער וועגן דעם די פרוי freaked out, ווייל זי איז שוין הונדערט יאר אין די ביזנעס, איז נאך קיינמאל נישט געשען. ס'איז beautiful. זאגט רב סעדיה אז די פרוי expect, you know, זי קען שוין די די, she knows the drill, right, און זי טוט דאס און בום! ער איז דא! און זי פאלט אראפ אויף די floor, זי ווארפט זיך, זאגט ער איז יענעם אוינעם ארויס, איך האב דאס, יא, ס'איז א מורא'דיג, יא. לאמיר זען אינעווייניג, אמר רב סעדיה ורבי האי גאונים אמרי, אמת כי רחוק איש לידע איש העתיד, איז וכן שתחיה את המת. אך הבורא יתברך החיה שמואל כדי לספר לשאול את כל הקורא'ס עשית לבוא עליו. ויהי האיש אשר לא ידע בך לילה נבהלה, כמו שנאמר בתזק בגלגול. איי, זי האט געפרעגט לכתחילה, מי יעלה לך? פיין, דאס האט זי געטון business as usual. דער רדק איז נישט happy מיט דעם אבער. ווייל ער זאגט, און ס'איז א גאנצע meaning, מ'דארף deal ן מיט די רדק'ס טענה, ווייל די רדק טענה'ט, פארוואס האט די אייבערשטער נישט געענטפערט שאול המלך דורך א נביא אדער דורך אורים ותומים, ווייל די אייבערשטער האט נישט געוואלט געבן direct answers. איז אויב בעצם אוב איז א scam, חוץ פון יעצט, און יעצט איז האט זי עכט גע access שמואל הנביא, איז קומט אויס אז זי האט נישט גערעדט מיט שמואל הנביא דורך אוב, ווייל אוב רעדט נישט. מ'דארף דאס, יא די רדק לערנט עס אפ מורא'דיג, ווייל די רדק זאגט אזוי, אוב by definition איז א scam, דא איז נישט געווען קיין scam, איז זי האט גערעדט מיט שמואל, און נישט זי, שאול המלך האט גערעדט מיט שמואל, איז איז יעצט רעדט ער נישט דורך א בעלת אוב, ער איז א נביא, ער הערט פון די נביא אליין, ווייל אין די סיסטעם פון אוב איז נישטא קיין נביאה, איז ממה נפשך, איז אויב אזוי פארוואס האט די אייבערשטער נישט געקענט רעדן דורך א נארמאלע נביא? דו ווילסט רעדן דורך א נביא רעד דורך א נביא. בשלמא, לויט ווי חזל לערנען, די אייבערשטער האט נישט געוואלט רעדן, די אייבערשטער האט נישט געוואלט רעדן דורך נביאה, ווייל ס'איז נישט געקומען פאר שאול אלס א עונש צו רעדן דורך נביאה. איז שאול האט manipulated א וועג ווי אזוי ער קען access ן שמואל הנביא פון די back טיר, דורך א בעלת אוב, און ער האט טאקע גערעדט, by the way, מ'דארף, ס'איז פשוט, מ'דארף אויסרעדן, לויט רשי, און לויט אלע ראשונים און לויט רמבן, איז די פרוי האט גערעדט מיט שמואל הנביא. שאול האט גערעדט, זי האט געזען און שאול האט גערעדט אזוי ווי חזל זאגן. אבער אזוי זאגט די גמרא אפן, meaning ס'איז עכט געווען דארט. יעצט again, אונז האבן געזען אז די גאונים האלטן נישט אזוי, און די רמב ם לכאורה האלט אויך נישט אזוי, און די רדק האלט נישט אזוי. אבער די פשטות הכתובים איז זיכער יא אזוי. און די רדבז האט א תשובה וואס איינער פרעגט אים דארט ווי קען זיין, ווי קען זיין שמואל הנביא'ס נשמה איז עפעס up for grabs, עפעס א כישוף מאכער קען ברענגען שמואל הנביא'ס נשמה, טראכט אריין וואס דאס מיינט. איך קען, ס'איז דאך דא דא די practitioners, כישוף מאכערס, עפעס א רבקה דארט אין חברון, זי קען עפעס ברענגען אברהם אבינו'ס נשמה, אברהם אבינו קומט ווען זי רופט אים. איך האב א יסוד ווען איינער רופט מיך אויף די phone איך האלט מיטן רעדן מיט איינעם איך דארף נישט אויפהייבן, פארוואס? ווייל ווען יענער וואלט דא געווען וואלט איך לאו דווקא גערעדט מיט אים, right? איז אויב אזוי מאך איך טייס איך דארף אויפהייבן ווען יענער רופט אויף די phone. ווען ווען אברהם אבינו לעבט און די פרוי רופט אים קומט ער? איר מאכט זיך משוגע וואס איך שמואל הנביא מען קען אים עפעס רופן און ער קומט? זיי נישט אזוי. און דער רדבז זאגט כל ימי הייתי מסתר אפ זאג זיך, ס'באדערט מיך מורא'דיג שטארק און ער קומט אויף מיט א גאנצע שטיקל תורה, עיין שם. דעי איך גיי נישט דארט יעצט. דו ווייסט פארוואס קיינער זאגט דאס נישט? ווייל קיינער האט נישט קיין נגיעות דאס צו זאגן. ווייל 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 יעדער איינער וואס לערנט די סוגיא לערנט עס לשיטתו. so חזל און רשי און רמבן איז ער נישט געבאדערט ביי די problems. זיי יעצט זיי זענען געבאדערט ביי אנדערע פראבלעם. זיי זענען געבאדערט פארוואס באמת איז שמואל הנביא געקומען. און דאס איז א שאלה. און דאס איז א זאך ווי למשל איינער פון אזא school אזוי ווי דער רדבז ער האט זיך מוטשענען. און אברבנאל באריכות נפלאה, איך האב עס דא געלייגט אין ניין, אבער by the way ס'איז סתם beautiful, אברבנאל איז געוואלדיג ווייל ער ברענגט אלע שיטות, און נאכדעם גיבט ער זיין opinion אויף יעדעם איינעם, און אברבנאל זאגט אויף ביידע שיטות וואס דער רדק זאגט, איך ווייס נישט ענק רעדן, ענק האבן געליינט די פסוקים? טוטס מיר א טובה, קוק אריין די פסוקים און ענק, די פרוי, ס'שטייט אין די פסוקים, דו האסט א קשיא, דו האסט נישט קיין פראבלעם, רבי שמואל בר חבני זאגט, די גמרא, איך בין זיך נישט מסדר מיט די גמרא ווייל די גמרא איז נישט דאס, קוק אריין די פסוקים! יעדער איינער פארשטייט וואס די פסוקים זאגן, אז די פסוקים איז מורא קלאר אז זי האט גערעדט מיט שאול, ס'איז דא דארט א נבואה, און stop beating around the bush, אזוי שטייט. אם הסברה ישרה יראה שזה שאמר, די אלע וואס ער האט געזאגט, לא יסבלוהו הכתוב, ווי סאיז דברי חזל, איז בלתי מסכים על הסברה הנכונה, ס'איז סתם נישט גערעדט צו די זאך. און ער ברענגט דא אלע פסוקים, ווייל שמואל האט געזאגט למה זעקתני, צר לי מאוד, די גאנצע back and forth. סותר לדברי חזל, שהאמינו במציאות מעשה האוב. ואומרים מסכת סנהדרין בעל אוב זה המדבר, און די גאנצע זאך פון די היינטיגע דף. ג' דברים נאמרו באוב, כל מיני גמרות, חזל לערנען, איך פארשטיי נישט. ואומרים הסברה לא תסכים עליו, נאך מער, כי היה שאול חכם חרשים. שאול המלך איז נישט קיין נאר, שאול המלך איז עפעס א קליין קינד וואס falls פאר דיין garbage, איז דער רמב ם זאגט אז איינער וואס גלייבט אין כישוף איז א נאר, און דאס וועט מיינען אלע חכמי ישראל וואס דינגען זיך מיט אים, כפרה. אבער שאול המלך אויכעט? ניין, ווי ווייט וועסטו עס נעמען? exactly, היה שאול חכם חרשים, ועמו תמיד אנשים חכמים וידועים, יודעים באוב הידעוני. מיר איך פארשטיי נאך מער, שאול המלך האט געהארגעט אוב הידעוני, ער קען די סיסטעם, אויב ער ווייסט אז ס'איז א scam ער גייט אליין זיך expose ן ס'איז א scam, דאס מאכט דאס מאכט דאך שוין א טראפ sense. ער אלע נאכמאל, ער וואס, איך פארשטיי נישט, דו, רבי שמעון בר חפני, רבי סעדי', whoever you are, דו פארשטייסט אז אוב הידעוני איז א scam, יעצט אזוי, דו ביסט מסכים אז שאול המלך איז נישט נאך א מענטש אין די גאס, און שאול המלך איז ארומגענומען מיט אבנר בן נר, מיט מיט אחיתופל, מיט whoever די ריזיגע מענטשן זענען, וואס זענען ח ח. ער זאגט פאר דוד הנה נתקלתי על סוי, איך טו משוגענע זאכן. יא יא יא, איין מינוט, וואס מיינט משוגע, איין מינוט, איין מינוט, משוגענע זאכן איז איין זאך, ניין נאכמער, נישט משוגענע זאכן, איך טו ווילדע זאכן, ווילדע זאכן איז איין זאך, אבער stupid זאכן stupid זאכן האט נישט קיין, דאס איז stupid, דאס איז נישט, דאס איז נישט ווילד, דאס איז, דאס איז silly, ס'איז זייער א אנדערע זאך. ס'איז נישט אזוי silly ווייל די תורה זאגט גיי נישט צו די אוב, גיי צו די נביא, ער גאנגט צו די נביא, די נביא ענטפערט אים נישט, ער גאנגט צו די אורים ותומים ענטפערט אים איך פרעג דיך, דו קענסט די science פון אוב? יא. זייער גוט. ס'איז דא דארט עפעס? ניין. זייער גוט, איז גוט ווי דו גייסט. איך פרעג דיך א שאלה, דו קומסט, דו רופסט א מענטש ביי א בר מצוה, א מענטש וואס מאכט ביי שבע ברכות, דו גייסט אים רופן ווען דו האסט א פראבלעם? אה, יענער האט מיך נישט געקענט העלפן, יענער האט מיך נישט געקענט העלפן. איך ווייס נישט, די מענטש פון די בר מצוות רופט מען נישט. דאס איז די טענה. דאס מאכט נישט קיין sense. אה, ב ב ב, אונז האבן נאכנישט אנגעהויבן, אונז האבן נאכנישט אנגערירט שיטת הרמב ם. אונז האבן נאכנישט אנגערירט, okay איך דארף דא גיין, איז איך האב נאכנישט אנגערירט שיטת הרמב ם, איך האב נישט פרעזענטעד שיטת הרמב ם ווי ס'דארף זיין, נאר איך האב פשוט געוואלט אוועקשטעלן אז מ'זאל וויסן אז ס'איז דא אזא שיטה, און מ'האט מ'האט שוין אנגעהויבן אריינגיין אביסל, אבער די whys און די וואס ליגט אונטער דעם דאס דארף מען מפתח זיין, און איך בין נאר מסופק וואס איך זאל, okay, so you know די אנדערע רמבן, מיר לערנען ווען מ'לערנט די אנדערע רמב ם. לאמיר, ווייסט, לאמיר זען אביסל אברבנאל. סוף דבר, הדעת הזה מכזבת, meaning אזוי, יעצט גייט ער full on attack אויף די גאנצע שיטה. ער זאגט אזוי, הדעת הזה מכזבת הכתובים, סותרת לדברי חזל, והיא הפך מן המוחש והנודע. ס'איז די אבער אונז ווייס מיר פון experience אז די world view פון רבי שמואל בר חפני און רבי סעדיה און רב האי איז נישט אמת. ווייל אונז ווייס מיר אז ס'איז דא אמת אין די אלע זאכן. אבל מה שחכמים האלה לא ידעו באות החכמה דבר ולא ראו מעשה אוב, הכחישו ענינו. וועגן זיי זענען נישט געווען exposed צו דעם, האבן זיי עס געלייקנט. וגם מציאות השדים כאילו הכחישו, זיי האבן געלייקנט אז ס'דא שדים אשר לא נפלו עליהם בטענה שכלית, ווייל אם כל פרסומם אצל כל אנשי הישוב ובעלי התורות כולם. יעדער איינער ווייסט אז ס'איז אמת, אבער די חכמים, זיי האבן עס נישט געקענט calibrate ן אין זייער סיסטעם, האבן זיי געלייקנט אין דעם. והם כל מה שיורו עליהם כתיב התורה מאמר חזל. וכדי להתחכם, קום מיט חכמות, באו באמירת בעלי קימה ליחס ענינים האלה כולם על פעולת הדמיון. ענק זענען געקומען ענק האבן געזאגט אז גאנץ כישוף איז דמיון, גאנץ כישוף איז manipulation, והיא בלי ספק הכחשת המוחש והמפורסם אצל הכל אשר ראו שימנע מכלל המחויב, ושהיתה החכמה הזאת בימי קדם. יעדער איינער ווייסט ולכן הזהירה התורה לעבוד את הנביא אלוקית אז לא ימצא בך, די תורה זאגט פארוואס רעדט די תורה אזוי פיל וועגן דעם, און שאול המלך איז אויך געגאנגען פאר דעם, שאול המלך וואס אליין האט געהארגעט זיי, איז אויך נאכגעגאנגען ווייל ער האט געוואוסט אז דא אמת אין דעם, אזוי ווי יעדער איינער אמאל האט געוואוסט אז דא אמת אין דעם. און ווען די פרוי האט געזאגט וועם זאל איך דיך ברענגען יורש שהיה זה אפשרי אצלה כי היה מציאות השדים אין ספק אצלה מי המאיים. והיה המלאכות ההם האויב הידעוני והקסם דבר מפורסם בעיניים במה שאין בו ספק. ואין הכחש המעשה הזה. ועוד היום היו אנשים חכמים ויודעים אשר ראו אנשים ידעו להקים ולהעלות אנשים הרוגים על ידי חרב ולשמור את בהמתם בלילה וישמרו אותם. ס'איז דא היינט מעשות, ס'איז דא מענטשן, אנשים ידועים, מענטשן וואס מ'קען trust ן, וואס האבן געזאגט אז ס'איז געווען אזעלכע מעשות. און זיי זענען trustworthy מענטשן. איז איז אזוי, ס'איז דא די משמעות הכתובים, ס'איז דא חזל, ס'איז דא מענטשן מימות עולם עד היום הזה ועד בכלל, און by the way ועד היום בכלל אויכעט, וואס זאגן די זאכן וואס רעדן פון מיין, וויפיל מענטשן קענסטו לייקענען? וויפיל מענטשן קענסטו זאגן זיי זענען בעלי דמיון? ס'איז דא, meaning, בעצם דאס איז דאס א scientific קריטיק, ווייל ס'איז דא א געוויסע amount פון וואס דו קענסט זאגן, איך האב געליינט אמאל א article אין די Atlantic, איך ווייס נישט מ'מעג זאגן, whatever, אז איך האב געליינט אמאל א article וועגן near death experience, און דאס האט נישט קיין פרומע איד געשריבן, נישט קיין פרומע גוי אויך נישט. near death experiences. און ער ברענגט דארט recorded מעשות, איינס נאכן צווייטן נאכן דריטע, א גאנצע רשימה פון מעשות. און נאכדעם זאגט ער מיך אויס, גלייב איך די מעשות? איך קען עס נישט גלייבן, ווייל איך קען עס נישט גלייבן, וואס זאל איך טון? אבער דו קענסט לייקענען די מעשות? ווער קען זיין משוגע גענוג צו קענען לייקענען אזעלכע מעשות? וואס? ניין, דאס איז נישט document, documented אין hospitals ביי דאקטוירים וואס זענען דארט געווען. ער ברענגט דארט מעשות וואס מענטשן זענען אויפגעשטאנען רעדן French. ס'איז דא מעשות, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין יענע סוגיא. אבער די point איז אז ער זאגט אז ס'איז דא א געוויסע amount וואס איז reasonable צו זאגן אז די מענטשן דמיונ'ען די מענטשן דרייען א קאפ. ס'איז דא א געוויסע amount וואס איז reasonable, נאכדעם איז דא א amount וואס איז שוין נישט, וואס מ'זאגט שוין נישט אזוי. וואס you have to take it and you have to treat it ווי א מענטש. יעצט וואס איז פשט אין די מעשה פון די אוב? וואס? יעצט איין מינוט, וואס איז פשט אין די מעשה פון די אוב? איז די מעשה פון די אוב שטעלט ער אוועק א גאנצע סיסטעם, ער quote דא איך מיין טאמאס אקוויינעס אויכעט, און ער שטעלט אוועק אפאר יסודות און לויט דעם איז ער מסביר וואס איז דא געשען מיט די אוב. ער מסביר וויאזוי שדים ארבעטן, וואס זיי זענען, וואס די רוחות זענען, און דאס איז די classic meaning וואס ער זאגט איז בעצם ווייטער די classic מהלך. דו ווילסט רופן דארט פרעגן צו מען דארף מיך שוין האבן? אויב נישט דאן קען מען ממשיך זיין נאך אביסל לענגער, please שכוח. יעצט, איך וואלט זייער שטארק געוואלט אביסל מער אריינגיין אין וואס די רמב"ם אליין זאגט, און. על כל פנים איז די רמב"ם איז אזוי, דערווייל וואס אונז האבן געזען איז די שיטת הרמב"ן והולכים אחריו און בעצם שבאו לפניו, אז אלע פון די אלע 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 די כוחות זענען עכט, די שדים זענען עכט, די רוחות זענען עכט, די מכשפים קענען עכט manipulate ן געוויסע זאכן, זיי קענען אויפטון געוויסע זאכן, טוישן געוויסע מציאות'ן, און די סיבה פארוואס די תורה זאגט מען טאר עס נישט טון איז דווקא וועגן דעם, ווייל ס' ווייל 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 ס'טשעפעט און ווייל און ווייל ס'טוט אויף, נו? אה, כ'האב נאך צייט. פאר לאמיר גיין ווייטער. אה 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 אה. גיימער. זאגט דער הייליגער רמב ם, און דאס איז א בריוו פון דער רמב ם, און מען דארף דא present ן דער רמב ם ווי א מענטש. יעצט, דער רמב ם אין זיינע בריוון איז delicious. דו טו דיך א טובה, ס'איז דא א ספר אגרות הרמב ם, ר' יצחק שלאט האט ארויסגעגעבן, ער האט איבערגעטייטשט זאכן דארט פון דאס ניי, ס'איז אזוי שיין. ס'איז בעיקר שיין ווייל די די personality פון די רמב ם, אויב מ'קען זאגן, נארמאל, ווי באקענט מען א מענטש? די רמב ם אזוי, סאיז דא געוויסע מחברים וואס לאזן זיך ארויסקומען דורך זייער ספרים, וואס זיי רעדן, meaning דו פילסט זייער energy בעצם אדורכקומען זייערע ספרים, דער אור החיים הקדוש ווען ער רעדט וועגן חשוק ונחשק whatever, ס'איז בעצם ס'איז contagious, יא דו ווערסט מיטגעשט די באר מים חיים, באר מים חיים, דו הייבסט אן ליינען זיבן שורות און נאכדעם ליינט זיך אה! פארוואס? ווייל ער שלעפט דיך מיט מיט אים, ער האט א געוויסע energy, די רמב ם'ס די רמב ם ווען מ'לערנט משנה תורה איז ס'איז ס'איז זייער ס'איז מורא'דיג stoic, מורא'דיג קאלט, מורא'דיג פילאזאפיש, right? ס'איז טרוקן, די הלכה, אזוי איז די מציאות, איינער וואס וויינט וועגן וועגן איינער געשטארבן, כאפט נישט אז מענטשן שטארבן אויף די וועלט, יא אזוי זאגט די רמב ם הלכות אבילות. די גמרא זאגט אז די פראבלעם פון זיין מצטער על מות יותר מדאי ווייל מ'טאר נישט זיין קיין גרעסערע רחמן פון די אייבערשטער, די רמב ם ברענגט עס אויך, אבער די רמב ם זאגט דארט בתוך הדברים איז איז מצטער על מנהגו של עולם, grow up, באמת, באמת, בסדר מענטשן שטארבן. דאס איז אבער די גאנצע, און ווען ער רעדט וועגן הלכות מידות און הלכות דאס, די גאנצע זאך איז מורא'דיג, מורא'דיג distant. די בריוון אבער איז מורא'דיג, ווייל דארט קומט ארויס זיין גאנצע נשמה, און ער איז passionate, און ער defend זיינע זאכן, און ער בארעדט זיינע שונאים, און ער defend זיך, דער רמב ם האט געהאט צוטון מיט אסאך מענטשן, ווייל דער רמב ם, ס'איז מורא'דיג, דער רמב ם זיין 25 יאר אלט האט גע threatened יעדע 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 חכם פון חכמי ישראל איז געווען threatened ביי אים, ווייל ער איז א meteorite, יא meaning ס'איז נישט ממשה עד משה לא קם כמשה, נישט קיין מליצה, ס'איז נישט קיין, ס'איז כפשוטו כמשמעו, יא meaning שטעל דיך פאר אז דו ביסט, דו טוסט אלעס וואס יעדער טוט און ס'קומט דא משה רבינו, ממש, מ'רעדט פון א, און ס'איז געווען obvious, יא, ער איז אנגעקומען פון א, כ'וויל נישט יעצט סתם פארקריכן אבער עס קומט דא א 25, ער איז געווען 23 יאר אלט, ווען ער איז אנגעקומען קיין מצרים איז ער געווען אביסל עלטער, עס קומט דא אן איינער, עס איז דא א סיסטעם, עס איז דא נשיאים, עס איז דא רבנים, עס איז דא ריש גלותא, עס איז דא א גאנצע זאך, א יאר שפעטער איז דער רמב ם דער ריש גלותא פון מצרים, טו עפעס, איך ווייס נישט ער איז נאך שוין 30 at the time, דו קענסט גארנישט טון, און דו מיינסט די מענטשן, יעצט פארשטייט זיך די אידן אין מצרים האבן דאך אים אויפגענומען, ער איז געווען אזוי, זאך אזוי, ווען איינער איז אזויפיל גרעסער ווי יעדער ארום אים, איז נישט דא קיין conversation, right? מין חוץ פון די מענטשן וואס ווילן בלייבן אויפן בענקל. און דאס, דער רמב ם האט געהאט צוטון מיט אסאך מענטשן וועגן דעם. ער האט געהאט צוטון מיט די גאונים אין בבל, ער האט געהאט צוטון מיט די גאונים אין ארץ ישראל, ער האט געהאט צוטון מיט די מיט מיט די ריש גלותא'ס אין מצרים, ער האט געהאט צוטון מיט א bunch מענטשן. און anyway, ווי קומט אריין? אה, ווייל וועגן די רמב ם אין זיינע בריוון. beautiful, beautiful, באמת, מ'דארף, ס'איז מורא'דיג. על כל פנים, איז דא דא א בריוו פון די רמב ם צו חכמי פראוואנס אין מאנטעפלער, מאנטעפלער מיין איך איז א שטאט, אזוי אזוי pronounce ט מען עס, דא דא א סיען, so איך ווייס אפילו נישט וועלכע שטאט אבער איך מיין ס'איז מאנטעפלער, מאנטעפלער, עפעס א שטאט אין פראוואנס, און זיי זענען גרויסע חסידים פון די רמב ם, זיי קענען אים נישט, meaning זיי האבן אפילו נאכנישט געזען לכאורה יד החזקה, די רמב ם איז under די impression אז זיי האבן נישט באקומען משנה תורה, ווייל זיי פרעגן אים שאלות וואס כאילו איך האב שוין גערעדט פון, און יעצט עכט לכאורה איז מער מסתבר מסתם אז זיי, meaning זיי פרעגן זייער detailed שאלות, אז איך ווייס נישט פון וואו די רמב ם האט געהאלטן זיי האבן עס נישט געזען, ס'זעט אויס כאילו זיי האבן עס יא געזען, און זיי ווילן עס נאר הערן מער בעסער פון די רמב ם קלארער אין דאס, און they get it. איז א beautiful beautiful בריוו ווי די רמב ם שטעלט אוועק זיין גאנצע שיטה וועגן astrology. אבער מען רעדט שוין וועגן astrology רעדט מען פון אלע סוגיות ארום און ארום, און דער רמב ם זאגט דארט א מורא'דיגע יסוד, דעו רבותי, שאין ראוי לו לאדם להאמין אלא באחד משלושה דברים, א מענטש זאל נאר גלייבן איינס פון דריי זאכן, הראשון, דבר שתהיה עליו ראיה ברורה מדעתו של אדם, כגון, חכמת החשבון, גמטריאות ותקיפות, יא, גמטריאות דא איז geometry, meaning math, geometry, astronomy, science וואס איז math basically. so די ערשטע זאך איז זאכן וואס א מענטש וואס וואס מאכט sense scientifically. דאס איז די ערשטע זאך וואס א מענטש זאל גלייבן. די צווייטע זאך איז דבר שישגנו אדם באחד מחמש הרגשות. כגון שידע ויראה שזה שחור וזה אדום, כיוצא בזה בראיית עינו, או שיטעום שזה מר וזה מתוק, או שימשמש שזה חם וזה קר. basically דא five senses, עפעס ווי דו האסט גע touch ט, האסט געזען, האסט גע taste ט, זאכן וואס דו האסט experienced. so דו גלייבסט עפעס וואס דו experienced, און דו גלייבסט עפעס וואס two plus two איז four. די דריטע זאך איז, דבר שיקבל אותם מן הנביאים ומן הצדיקים. אז א מענטש איז מקבל תורה, א מענטש איז מקבל תורה פון א צדיק, פון א תלמיד חכם, אדער א מענטש הערט א נבואה, דאס איז נאך א זאך וואס א מענטש דארף גלייבן. וצריך למשי בעל דעה לחלק בדעתו גם במחשבתו כל הדברים שמאמין בהן, ויאמר, זה מנעתי בהם מפני הקבלה, זה מנעתי בהם מפני הקדושה, וזה מנעתי בהם מפני הדעה. meaning א מענטש דארף אליינס, ס'איז נישט גענוג זאל זיין, דו דארפסט אויך פארשטיין יעדע זאך, פארוואס גלייבסטו עס? ווען ווען דו ביסט convinced אויף וועגן עפעס, פארוואס ביסטו convinced? פארוואס ביסטו convinced אז דאס איז ריכטיג? דו ביסט convinced ווייל דו האסט עס געזען? ווייל ס'איז אנדערש אויב דו ביסט convinced ווייל דו האסט עס געזען, אדער ביסט convinced ווייל די חשבון זאגט אזוי. ווייל אויב דו ביסט convinced אז די חשבון זאגט אזוי, קען איך אפפרעגן דיין חשבון. אויב ס'איז ווייל דו האסט עס געזען, געזען האסטו געזען. right? so ס'איז זייער וויכטיג אז זאלסט וויסן נישט נאר וואס איז אמת, נאר פארוואס איז עס אמת. אבל מי שיאמין בדבר אחד שאינו משלושה המינים האלה, עליו נאמר פתי יאמין לכל דבר. איינער וואס גלייבט עפעס וואס איז נישט איינער פון די דריי categories איז א שוטה. פתי יאמין לכל דבר. וכן צריכים אתם לידע שכבר חיברו הטיפשים על אלפים ספרים, סתם מאמר המוסגר, אייזערנע מימרא, חיברו הטיפשים אלפים ספרים, טויזענטער ספרים האבן טיפשים שוין געשריבן, וכמה אנשים גדולים בשנים, לא בחכמה, meaning מענטשן וואס זענען אלט, אבער זענען נישט קלוג necessarily, עבדו כל ימיהם בלמידת אותם הספרים, מענטשן האבן געספענדט זייער גאנצע לעבן ליינען נארישקייטן וואס טיפשים האבן געשריבן. ודמו שאותם ההבלים הם חכמות גדולות, ועלו על לבם זיי האבן געטראכט שהם חכמים גדולים, מפני שידעו חכמות ההם, so דו ווייסט געוויסע חכמות, by the way דא לכאורה ווארפט ער shade אויף זייער א specific מענטש, ער זאגט עס נישט, so מען קען אים נישט, קענסט מיך אויך נישט האלטן ביים ווארט אז ער מיינט אים, אבער ס'איז זייער זייער מסתבר אז ער מיינט די אבן עזרא. איז די אבן עזרא איז סאך עלטער פון די רמב ם, איז א דור עלטער פון די רמב ם, און די אבן עזרא האט געשריבן כמה וכמה וכמה ספרים אויף astrology. יעצט ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל דער אבן עזרא גלייבט נישט אין כישוף, אבער ער גלייבט אין astrology. יא, איז יא, ניין, מיין איך וועגן די כישוף, איז די די סיסטעם, אבער דער אבן עזרא האט מחבר געווען גאנצעטע ספרים אויף דעם, און ער האט געהאלטן דאס איז ממש פון די גרעסטע חכמות. איז איז דער רמב ם, ס'איז זייער, וואלט געווען מורא'דיג מאדנע אז דער רמב ם זאל נישט האבן access, ס'איז א גרויסע שאלה ביי די חוקרים. ס'איז א ריזיגע שאלה, האט דער רמב ם געהאט אבן עזרא ספרים אדער נישט? דער רמב ם דערמאנט אים קיינמאל נישט, דערמאנט אים איינמאל דרך אגב, ער דערמאנט אים קיינמאל נישט. די שאלה איז האט דער רמב ם געהאט זיינע ספרים אדער נישט? יעצט צו זאגן דער רמב ם האט נישט געהאט זיינע ספרים איז מאדנע, ווייל זיינע ספרים זענען געווען פערציג, meaning ער האט געשריבן, ס'איז געווען ממש צענדליגע יאר וואס דער רמב ם וואלט געקענט access ן אבן עזרא ספרים. דער רמבן איז אבער איז נאך שפעטער. אבער אבער ס'איז זיכער אז דער רמב ם האט געהאט זיינע ספרים לכאורה, און ווען ער רעדט פון מענטשן וואס האבן געספענדט זייער צייט א גאנץ לעבן אויף שטותים וואס מענטשן האבן געשריבן פאר אים, איז זייער מסתבר אז אז זאל אים מיינען. על כל פנים, ס'איז נישט אפגעפרעגט. והיא הדבר שטועים בו רוב העולם, או הכל אפילו. אלו אנשים יחידים השרידים אשר השם קורא, זיי פארשטייען אז ס'איז נישט אזוי, הוא דבר שאני מודיע לכם, ווי החולי הגדול ורע, החולה שכל הדברים שימצאו כתובים בספרים יעלה על ליבם, זאגט ער אזוי, ערשטנס זאלסט וויסן אזוי, מענטשן האבן סתם א מחלה, אז זיי מיינען אז יעדע זאך, דו פרעגסט פארוואס איך ווער אזוי excited, איז אזוי beautiful אזוי delicious, ער זאגט אזוי, מענטשן סתם אזוי האבן א מחלה אז יעדע זאך וואס שטייט געשריבן אין א ספר איז אמת. און אפילו אויב ס'איז נישט אמת, מען מוז זיך רעכענען מיט דעם, פארוואס מוז מען, ס'איז ממש אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער מיט די phone, ווען ער רופט אויף די phone דארף מען, מיין איך אזוי, ווען ער רעדט וואלט איך אזוי ווי די מעשה מיט די ראגאטשאווער, די ראגאטשאווער איז געווען אין א בית הקברות און ער האט גערעדט אין לערנען, און האט איינעם געזאגט לועג לרש, האט ער ארום געקוקט אלע מצבות, האט ער געזאגט אה די חברה האבן נישט פארשטאנען מיט מיינע שיחות חולין ווען איך האב ווי זיי האבן געלעבט, ס'איז גוט, מ'קען, ס'איז גארנישט געשען, איז איז ניין אבער דאס זאגט ער, אז ער זאגט אז מענטשן שכל הדברים שימצאו כתובים בספרים יעלה על ליבם בתחילה שהם אמת. וכל שכן אם יהיו הספרים קדמונים. ס'איז א אלטע ספר? אה, ס'איז א אלטע ספר איז זיכער אמת. יא. יעצט נאך מער, ואם נתעסקו אנשים רבים באותם ספרים ונתנו ונתנו בהם מיד יקפוץ דעתו של נמר לומר שאלה דברי חכמה. ס'מוז זיין דברי חכמה, ווייל אזויפיל מענטשן לערנען עס. ויאמר בלבו אכן לשקר עשו את סופרים ובחינם נשאו ונתנו אלה באלה הדברים. ס'קען זיין מענטשן זאלן דן זיין אין שטותים. וזאת היא שאבדה מלכותנו והחריבה בית מקדשנו והאריכה גלותנו ויעש עינינו לא דלנו שאבותינו חטאו ואינם לפי שמצאו ספרים רבים באלה הדברים שכל דברי החוזים בכוכבים שדברים אלה הם עיקר עבודה זרה כמו שביארנו און טעו ונעו אחריו אלע אידן וואס זענען געקומען נאכדעם זיי האבן געליינט אין די ספרים אז ס'איז דא אמת אין די כוכבים און זענען נאכגעגאנגען ודמו שהם חכמות מפוארות יש בהם תולדות גדולה ולא נתעסק בלמידת מלחמה, און אנשטאטס actually טראכטן לאמיר זאגן ליינען וועגן war, ולא בכיבוש ארצות, עס איז דא מי שעושים יועילו להם, דאס גייט זיי העלפן, לפיכך קראו אותם הנביאים זחלים ואווילים. ודאי זחלים ואווילים היו ואחר התועה שלא יועילו ויצילו כתועה המלכות. איז פיין. דאס איז סתם זיך אויסגערעדט איז דאס. יעצט לגופו של ענין. די רבותי, און by the way דער רמב"ם איז מורא'דיג וויכטיג דער paragraph, זאגט ער אזוי, ווייל דער רמב"ם איז די source ווי אונז גיימער נוצן די רמב"ם קעגן די רמב"ם. נישט קעגן, אבער אונז גיימער update ן די רמב"ם based אויף די שורה. איז זאגט די רמב"ם אזוי, די רבותי, כי אני חיפשתי בדברים האלה הרבה. די זאכן, איך בין זייער נייגעריג אין דעם, און איך האב איך האב גוט אדורכגעטון די סוגיא. ותחילת לימודי היתה חכמה שקוראים אותה גזירת משפטי הכוכבים. איך האב געלערנט די ספרים וואס זיי זאגן astrology. כלומר שידע ממנו אדם מה שעתיד להיות בעולם או במדינה, או מה שיארע לאיש זה כל ימיו. וגם קראתי בענין עבודה זרה, כולה. כמדומה לי שלא נשאר לי בעולם ספר בענין זה בלשון ערבי, אשר העתיקו את משל לשונות אשר עד אשר קראתי, נאכאמאל, שלא נשאר לי בעולם ספר בענין זה בלשון ערבי אשר העתיקו את משל לשונות, וואס איך האב נישט געליינט. עד אשר קראתי והבנתי בו ענינו וירדתי את סוף דעתו. יעדע ספר, יעדע pagan literature וואס איז available, האב איך שטודירט, כ'האב עס געליינט, און איך האב עומד געווען אויף וואס דארט שטייט. ומאותם ספרים נתברר לי טעם כל המצוות, ס'איז מורא'דיג אין די וועלט וואס דער רמב"ם זאגט. דער רמב"ם זאגט, דו ווייסט מיין בעסטע פירוש על התורה איז זאכן וואס חז"ל זאגן זענען חוקים, וואס קיינער פארשטייט נישט, קיינער פון די חכמי ישראל וואס זענען געווען פאר מיך, כלומר רבי סעדיה גאון און די אנדערע וואס האבן געגעבן טעמי המצוות, וואס זיי האבן נישט פארשטאנען, איך האב זיי פארשטאנען. דו ווייסט וויאזוי איך האב פארשטאנען? פון pagan literature. איך האב געליינט pagan literature, איך האב געזען וואס די גוים טוען, און נאכדעם האב איך פארשטאנען וואס די תורה קומט שולל זיין. איך האב געליינט די תורה יעצט דורך די lens פון איינער וואס איז exposed צו די pagan system, און ממילא פארשטיי איך וואס די תורה וויל. ווייל רוב תורה האנדלט זאכן וואס קיינער פארשטייט נישט. רוב תורה האנדלט זאכן וואס וואס די תורה זאגט דיך למשל, איך וועל דיר געבן א דוגמא, די תורה זאגט לא תקיפו פאת ראשכם. פארוואס נישט? די תורה געבט נישט קיין טעם. קיינער ווייסט נישט קיין טעם. זאגט דער רמב"ם, ווי איז הלכות הקפת הראש הרמב"ם? ס'איז אין הלכות עבודה זרה. פארוואס? ווייל ער האט געטראפן עפעס, און אין מורה האט ער דיך זאגן ווי ער האט עס געטראפן און וואס ער האט דארט געזען. אין מורה נבוכים חלק ג', פון כ'מיין פרק כ"ז און ווייטער, איז, ניין, נאך שפעטער, סאך שפעטער. ניין, נאך, יא, יא, אפשר כ"ז, ל"א הייבט ער שוין אן רעדן, און אביסל ווייטער, אין חלק ג', איז, טוט ער דורך אלע מצוות, פארוואס איז דאס, און א ריזיגע פערסענט איז based אויף די pagan literature, ס'איז געווען א כת וואס האט געהייסן די צבא, און די צבא איז, זיי זענען געווען pagans וואס האבן survived די Christians, זיי האבן survived די Muslims, און זיי האבן survived א לאנגע צייט, און זיי האבן געהאט געוויסע literature, און דאס האט דער רמב"ם געהאט, און דער רמב"ם האט עס געהארעוועט, דער רמב"ם האט עס ממש געהארעוועט, און ער איז געזעצן מיט א חומש אין איין האנט, און ער איז געזעצן מיט pagan literature אין די אנדערע האנט, און ער האט compared און contrasted. און ער האט געזאגט, פון דעם האב איך פארשטאנען די רצון התורה אין טויזנט פלעצער. ומאותם ספרים נתברר לי טעם כל המצוות, כי על הלב כל אדם שאינן דברים שיש להם טעם אלא גזירת הכתוב. אזויפיל זאכן וואס די טור אין הלכות הקפת הראש זאגט פאר די רמב"ם, ווער געבט דיך רעכט צו זאגן אז דאס באלאנגט אין הלכות עבודה זרה? זאגט די רמב"ם, דו ווייסט ווער? איך האב good stuff. דו קענסט עס נישט, אבער אין מיינע books פארשטיי איך ווייל דארט זע איך ווען מען דארף זיך שערן די אזוי און מען דארף גיין, און ממילא האב איך פארשטאנען וואס די תורה וויל. וכבר יש לי חיבור גדול בלשון זה, בענין זה בלשון ערבי, בראיות בריאות כל מצוה ומצוה, דאס איז מורה נבוכים חלק ג'. ואני חוזר לענין שאלתכם. יעצט אז איך גיב דיך מיין credentials צו deal ן מיט דעם, מיין איך אזוי, וואס איך טו איז צוויי זאכן. ערשטנס, איך וויל דיך זאגן אזוי, ווארף אוועק אלע דיינע preconceived notions, including דאס אז טויזנטער מענטשן האבן געשריבן טויזנטער ספרים פאר טויזנטער יאר, ווארף די גאנצע זאך אין די garbage. יעצט לאמיר רעדן ווי צוויי נארמאלע מענטשן. גלייב נאר זאכן וואס A. mathematically מאכט sense, B. דו האסט experienced, און C. דו האסט געהערט פון א צדיק אדער פון א נביא. That's it. Anything וואס פאלט נישט אריין אין די דריי categories, ווארף ארויס. יעצט לאמיר גיין ווייטער. די רבותי, שכל אותם דברים של גזירת כוכבים שהם אומרים יארע כך ולא יארע כך, אם מולדו של אדם ימשך ויהיה כך ויארע לו כך, אינם דברי חכמה כלל אלא טיפשות. וראיות ברורות יש לי. בהן, דופי, לבטל כל עיקר הדברים. ומעולם לא נתעסק בענין זה, ולא חיבר ספר אחד מחכמי יוון שהם חכמים ודאי ולא חיבר יותר מחיבוריים. עס זעהן אז די Greeks האבן נישט עוסק געווען אין astrology. פארוואס זענען די Greeks נישט עוסק אין astrology? ווייל די Greeks זענען עכטע חכמים. און זיי זענען נישט עוסק אין שטותים. קיצור, נאר די נארישע מענטשן זענען עוסק אין דעם. נישט די Persians נישט די Greeks, דאס זענען צוויי societies פון חכמים זענען נישט עוסק אין די זאכן. און נאכדעם גייט ער אויף א ריזיגע דרשה, און ס'איז מורא'דיג וויכטיג. און איין נקודה וואס דארט וואס איך וויל ארויס וואס איך וויל ארויסברענגען איז, ער זאגט אזוי, בעצם וואס ער ברענגט ארויס נאכדעם איז, אז גלייבן אין די מזלות איז הפך דת משה. פארוואס? ער האט א מורא'דיגע טענה. ער זאגט א מעשה, ס'איז דא צוויי שכנים. לאמיר זען. און לאמיר זען אינעווענדיג. משה איך גיי דארפן זאלסט מיך update ן מיט די צייט. Okay? זאל מיך געבן א 10 מינוט notice. די רבותי שעיקר מעיקרא דתינו וגם הפילאזאפן כולם מודים בו שכל מעשה בני אדם הם מסורים להם יעדער מענטש האט בחירה ואין שם לא מושך ולא כופה קיינער צווינגט דיך גארנישט אלא אם ירצה אדם יעבוד את השם תמיד ויהיה חכם יושב בבית המדרש יעשה אויב ער וויל דאס טון no problem קען ער עס טון ער האט א בחירה ואם ירצה לילך בעצת רשעים ולרוץ עם הגנבים ולצפות מן המניאופים יעשה ואין שם טבע ולא מולד שמושך אותו ללכת מן הדרכים ולפיכך נצטווה מן לעשות כך. Meaning, די world view אז ס'ווערט געבוירן א קינד און מ'קען זאגן פאר זיין מאמע אז דער קינד גייט זיין א גנב, דאס איז הפך די תורה. ווי קומט דאס אריין? די תורה, יעדער מענטש איז א בעל בחירה, יעדער מענטש ווערט געבוירן מיט א מיט א בחירה אז ער קען טון וואס ער וויל. און אויב דו זאגסט אז וועגן איינער געבוירן א געוויסע טאג גייט ער זיין א גנב, און וועגן איינער געבוירן א געוויסע טאג גייט ער זיין א שוחט, און וועגן איינער געבוירן א געוויסע טאג, ווי קומט, דאס איז שטותים הבלים. יעדער מענטש האט א בחירה, דו ווילסט, רבא האט געקענט זיין אן accountant, רבא האט געקענט זיין א תלמיד חכם, און אזוי ווי ער האט געקענט זיין א גנב. יעדער מענטש קען, האט equal opportunity, יעצט נאכאמאל, equal opportunity מיינט מיינט נישט אז יעדער איינער, meaning, לאו דווקא equal opportunity ממש כפשוטו, אבער די point איז מה שנוגע צו בחירה, מקיים זיין די תורה אדער נישט מקיים זיין די תורה, צו זיין any ענין אין די וועלט, א מענטש האט בחירה, ער קען טון וואס ער וויל, קיינער צווינגט אים נישט, ווער צווינגט אים? און נאכדעם שטעלט ער אוועק דריי שיטות וואס איז דא, meaning די שיטות פון די מענטשן וואס גלייבן אין די כוכבים, די שיטות פון די מענטשן פון די פילאזאפן וואס גלייבן אז ס'איז נישטא קיין השגחה אויף די וועלט, און די גאנצע וועלט איז נעזב למקרים, meaning ס'איז דא מקרה און יעדער איינער איז אויף auto-pilot, און נאכדעם איז דא דעת התורה. און דער רמב ם שטעלט עס זייער שיין אוועק, זאגט ער אזוי, נמצא שלש מחלוקת, כיצד, הגע עצמך, ראובן זה בורסי, ראובן איז א בורסי, יא בורסי איז א מעבד עורות, אוי לו למי ש ב יא, מתפרנס פון בורסי. ועני, ומתו בניו בחייו. שמעון איז א בשם. יא, ער מאכט perfume. ועשיר, ויכלו לו בניו לפניו. איז אפשר שיעני שמעון ויחזיר בורסי, וימותו בניו בחייו? כל זה קרי בעולם, ואין שום טבע בעולם ולא כח מכוחו שגרם לזה הוא שיהיה כך ולזה לא יהיה כך. וויאזוי קיינער stop ט נישט דעם מענטש פון טוישן זיין ביזנעס און ווערן א בשם, און meaning קיינער האט נישט געצווינגען אים צו ווערן אזוי און אים געווערן אזוי. ופשטו הבלים אצלכם, שהם אומרים שאי אפשר ישתנה דבר זה לעולם, ולעולם לא יהיה ראובן אלא בורסי ועני, ואין לו בן, שכך נתן לו כח מזו לבית לידתו. Meaning די טבע האט אוועקגעשטעלט אז ער זאל זיין א שלמזל, אז ער זאל שטארבן די קינדער, און אין די ווערטער פון די רמבן דאס איז ממש מעשה בראשית. דאס איז בעצם וואס דאס גזירת הכוכבים האט געזאגט, און ער בעצם, יא meaning אזוי, לאמיר יעצט צוריק גיין א מינוט צו ווי די וועג ווי די רמבן האט עס portrayed, ווייל די רמב ם די רמב ם רייבט זיך יעצט מיט דעם. זאגט די רמב ם אזוי, לויט די רמבן, וואס האט די רמבן אונז געזאגט? אז כדי עפעס זאל גיין קעגן די כוכבים איז א נס! ס'איז א נס וואס די אייבערשטער טוט פאר צדיקים אמאל. זאגט די רמב ם, ווער האט דיך געזאגט? ווער האט דיך געצווינגען? לאדם! נישט דא אזא זאך! ווער, די כוכבים, וואס האבן די כוכבים? די כוכבים איז א שיינע sky. ס'איז א beautiful הימל, ס'האט גארנישט מיט מיך, ס'רעדט נישט, נישט Chinese, ס'איז סתם, ס'איז איינער וואס זעט קריצן אויף די ווענט און ער מיינט ס'איז א שפראך. ס'איז גארנישט דא דארט. די כוכבים קענען מיך dictate ן? דאס איז קעגן בחירה. איך האב א choice, איך קען זיין א בשם אדער א בורסי. יעצט, יעצט די וועג ווי די רמב ם זאגט איז אז ס'דא דריי מהלכים how this could go down. According צו די וועלט פון די מענטשן וואס גלייבן אין גזירת הכוכבים, איז דער מענטש מוז זיין א בשם, דער מענטש מוז זיין א בורסי. כדי דער מענטש זאל נישט שטארבן זיינע קינדער בחייו איז א נס. יעצט ס'קען געשען? יא, meaning ס'קען געשען. אזוי ווי, meaning דער רמב ם איז נישט שולל אז דער רמבן האט נישט אלעס קען נישט געשען, ס'קען געשען. אבער בדרך הטבע מוז זיין אז דער מענטש איז געבוירן אין מאדים וועט ער זיין א רוצח און א גנב. און דער מענטש ר' נחמן בר יצחק מוז זיין א גנב. דאס איז איין world view. און ער גייט זיין א שלימזל חוץ אויב ס'גייט זיין א נס למעלה מדרך הטבע. According צו די פילאזאפן איז גארנישט קיינעם. אונז זעמיר א bunch פון חיות אין א jungle און אלעס איז random. אלעס איז random. אזוי האלטן די פילאזאפן. אלעס איז completely random. Meaning אזוי ווי דו קוקסט אן קעץ איז עס איז איז פאר די השגחה פרטית פון די בעל שם טוב, יא אזוי ווי די ראשונים, איז דער זעהן קעץ, איז דער קאץ, איז יענע קאץ איז דא א חשבון, דער איינער care ט אויף די קעץ, איז גארנישט, אלע קעץ לעבן ווי קעץ. און מענטשן זענען די זעלבע זאך לויט די פילאזאפן, ער האט קינדער, ער האט נישט קיין קינדער, איינער ווייסט, איינער care ט, קענסט דאווענען, קיינער הערט דיך נישט, קיינער ווייסט דו exist בכלל, דו אינטערעסירסט קיינעם נישט. דאס איז די פילאזאפן. זאגט דער רמב ם, דעת התורה איז נישט אזוי. וואס איז די דעת התורה? די דעת התורה איז אינדערמיטן. וואס איז די דעת התורה? שאנו אומרים שזה ראובן ושמעון אין שם דבר מושך שמושך זה להיות בסם ועשיר וזה להיות בשר ועני ואפשר ישתנה הדבר יהיה הפך כמו שאומרים הפילאזאפן שיהיה הפך כמו שאומרים הפילאזאפן שזה קרי אזוי ווי די פילאזאפן האלטן אויך ס'קען זיך טוישן אבער אנו אומרים שאין זה קרי ס'איז נישט פשט אז ער איז במקרה איז זיינע קינדער געשטארבן ער איז במקרה א עני ניין אלא דבר זה תלוי ברצון מי שמביא העולם וכל זה דין ומשפט. ס'איז דא א דין און א משפט, די סיבה וואס ער איז א עני איז ווייל ס'איז דא א דין, די סיבה וואס דא איז דאס, ס'איז דא א דין און א משפט אויף יעדע זאך אין די וועלט, און וועגן דעם, ס'איז נישטא קיין, יעצט מצד אחד ס'איז נישט גזור, מצד שני ס'איז נישט random, ס'איז במשפט, אלה אמונה ואין עול צדיק וישר הוא, יעדע מענטש וואס איז ארעם איז ווייל ער האט געטון אן עבירה, און יעדע מענטש וואס איז רייך איז ווייל ער האט געטון א מצוה, און אויב נישט איז דא איינער וואס באקומט שכר בחייו און איינער וואס באקומט נישט שכר בחייו, אבער די זאכן זענען נישט זענען נישט זענען נישט מוגזר און זענען נישט random. יעצט איך וויל נישט איך מוז דא we have to wrap it up און ס'איז א שאד ווייל ס'דא דא א ריזיגע רמב"ן וואס וואס קומט צוריק אויף דעם אבער על כל פנים אונז גיימיר דארפן מאכן א part two אבער די idea וואס דער רמב"ם וויל זאגן לאמיר ווי אזוי ס' pertain ט צו גזירת הכוכבים איז אין די רמב"ם'ס וועלט איז א מורא'דיגע what you see פון פון what you see from here is what you see from there. ס'איז נישט דא גארנישט, נישט גארנישט beyond, דאס איז די זעסט. דאס איז די זעסט, דאס איז די sense ט, אויב די אויב די פילסט עס נישט, אויב די sense ט עס נישט, און אויב דיין מחשבה זאגט נישט one plus one אז ס'עקזיסט, ביסט א נאר אויב די גלייבסט אז ס'עקזיסט. אבער די צדיקים זאגן דיך. בסדר, פיין. איז מ'וועט האנדלען וועגן די צדיקים באלד. איז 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 די רמב"ם בעצם זאגט אז כישוף איז שטותים והבלים און ס'הייבט זיך נישט אן די גאנצע מעשה, ס'איז נאריש, און יעצט איי וועט איינער פרעגן וואס גייט אן די תורה אז איך טו א נארישע זאך, וואס גייט אן די תורה איך גלייב א נארישע זאך, בין איך אזוי לויט די רמב"ן corrupt איך עפעס, איך טו עפעס, לויט די רמב"ם טוסטו גארנישט anyways וואס גייט דיך אן, זאגט די רמ זאגט די רמב"ם און ער זאגט עס אינעווענדיג ווייל דאס איז דאס איז בעצם די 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 עובדי עבודה זרה גלייבן אין אזא world view און דארפסט פארשטיין לויט די רמב"ם א טעות איז אזוי שלעכט ווי meaning אזוי לויט די רמב"ם און מען דארף דאס פארשטיין ווייל מען דארף לערנען רמב"ם אליבא דרמב"ם לויט די רמב"ם די גאנצע תכלית פון א מענטש אויף די וועלט איז לדעת את השם ס'איז די גאנצע תכלית וואס א מענטש איז דא די תכלית פון אלע מצוות איז צו מיישב זיין א מענטש'ס שכל אז ער זאל צוקומען לדעת את השם דאס איז די שפיץ דאס איז די pinnacle פון גאנץ אידישקייט די תכלית איז אנצוקומען ווי א מענטש איז מכיר און און איז יודע את השם, אזוי זאגט די רמב"ם מורה פרק כ"ז, און פרק ל"א, פרק מ"ח, די גאנצע, דאס איז די יסוד פון גאנץ מורה, און אנהייב רמב"ם אויך, און אין משנה תורה, דאס איז גן עדן לויט די רמב"ם, דאס איז נצחיות, אלעס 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 אין די רמב"ם ווענדט זיך אין די איין זאך, גאנץ תחיית המתים ווענדט זיך אין דעם אויך, און דאס איז לדעת את השם. וועגן דעם, למשל, דער רמב"ם איז ארויס אויף א crusade אין מורה נבוכים חלק א', וועגן די אייבערשטער האט נישט קיין גוף. און דער ראב"ד אין משנה תורה זאגט, איך ווייס נישט ווער האט דיך אזוי דער אייבערשטער האט נישט גוף. איך בין מסכים די אייבערשטער האט נישט קיין גוף, אבער איינער וואס מיינט אז די אייבערשטער האט א גוף, אז מה? איז וואס? וואס ברענט דיך? וואס גייט דיך אזוי אן? דער ראב"ד זאגט גדולים וטובים ממני, גרעסערע מענטשן ווי דער רמב"ם האבן געמיינט די אייבערשטער האט א גוף. okay, ס'איז א טעות. נאכאמאל, דער ראב"ד זאגט איך האלט נישט די אייבערשטער האט א גוף, אבער אויב איינער גייט און ער מיינט די אייבערשטער האט א לאנגע ווייסע בארד, איז וואס? וואס האט ער געטון? ער באדערט דיך? ער גלייבט אין די אייבישטער, ער גלייבט נישט אין עבודה זרה, יוד קיי וואו קיי, שמש נאר שם שם אחד, נאר גארנישט, נאר ער האט א טעות אז דער אייבישטער האט א ווייסע בארד. לויט די רמב"ם, היות די גאנצע תכלית פון די גאנצע תורה איז לדעת את השם, און דו האסט א דו האסט א corrupt perception פון געטליכקייט, איז ממילא דו קומסט נישט אן די ריכטיגע פלאץ, דו דו גייסט דו גייסט קאלע. און ממילא איינער וואס האט א טעות און ער האלט אז די הנהגת השם אין די וועלט ווערט געטון דורך כוכבים איז איז נישט דא אזא זאך. פאק די וועלט ווערט געפירט דורך בחירה און דורך השגחה. און לויט די ווי די רמב"ם שטעלט עס אוועק איז אז כוכבים איז א סתירה צו השגחה. ווייל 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 די וועג וויאזוי די אייבערשטער פירט די וועלט איז מיט משפט. און איינער געבוירן געווארן ניין אזייגער צופרי ג' חשוון אויף ווען די הימל זעט אויס א געוויסע וועג אז ער דארף זיין א גנב דאס האט נישט קיין משפט, ס'האט נישט קיין שכל, ס'האט נישט קיין סברה, ס'האט נישט קיין sense, ס'האט נישט קיין גארנישט. פארוואס זאל ער זיין א גנב און ער זיין א בסם? פארוואס? ס'איז wrong! ס'איז נישט ס'איז wrong, ס'איז נישט fair, ס'איז ס'איז ס'האט נישט קיין שום סברה, ממילא יעדע זאך that reads into אזא וועלט איז איז האט נישט קיין פשט. יעצט again, מען דארף דאס extend ן צו אונזער שמועס וועגן כישוף, און אונז האבן נישט געענדיגט, נעקסטע וואך אם ירצה השם וועט קומען א part two, און און. ס'דא אזויפיל, ס'איז אזויפיל. okay, אונז גיימיר דא מוזן ענדיגן. יעצט איך וויל apologize ן צו יעדער וואס איז confused. אויב איינער איז confused. ס'איז געווען confusing? ס'איז אסאך information, ס'איז נישט confusing. ס'איז אסאך information, ס'גייט קומען נאך אסאך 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 מער. so, דאס איז part one, אפשר נעקסטע וואך עמיר מאכן א part two.